Open xexea your mouth and atsɔ call da ɖe upon ŋkume nam God. la, ve Pray, nunye pray, be madzo pray. le nu mawo katã Give me gbɔ. the grace to reject Na every be ma defiling atsɔ nu portion siwo katã nye nu that the world will. ƒoɖiwo, They can be ɖiƒoƒonuwo friends, katã they si can be xexea relatives, atsɔ ɖo they ŋkume can nam say they used to do one thing or the woate other. ŋu aɖe esia Every kple ekeme defiling afia portion be ma that the awɔ world want to put gake before nu me, siwo oh katã Lord, xexea me give atsɔ me ɖe the ŋkunye grace mea of the God of o Daniel. Mawu Come kpe ɖe and ŋunye deliver me. nana Pray, pray, amenuveve si pray. nèwɔ na And in that Daniel same hã. verse, in that same verse, what delivered Daniel Eye nu was that kae the, ɖe man, the Daniel Bible nu was si very ne ɖe clear. Daniel He la said, but Daniel purposed ebe in his Daniel ya heart. tso I nya see me le there, eƒe dzi me. Daniel purposed. We are going to call upon Mía God. hã míayɔ Mawu There was a particular a book, it said, eye Purpose-driven life. Many believers, they just live their agbalẽ life aɖe the si way they woyɔna like. be No, you are going to call upon God. enu si ale That si mía this akplɔ week míaƒe that agbea we ɖo are alo si praying, míakplɔ míaƒe from agbea ɖo Thursday to this eye particular míakpɔ time, taɖodzi na as we míaƒe are going agbe to the world, agbea oh Lord God, eye I wòtrɔ ya want to hã míagado live gbe a ɖa life of eye purpose. míabia Mawu be Mawu mía The Mawu grace neve to give mía to nu míanɔ Daniel agbe si that is aɖo purpose. viɖe Oh Lord, come and viɖe help alo me. aɖo Open your mouth and taɖodzinu call aɖe. upon God. Mawu Pray, nekpe pray, ɖe mía pray. ŋuti. Do gbe We ɖa, must live do a gbe ɖa. purpose-driven Míɖo la life, anɔ not agbe just live si our life ye aɖe carelessly, vi. Menye anyhow. be míanɔ agbea ko anɔ yiyim anɔ gbɔgbɔm ko ao. Mído gbe ɖa. I believe you are praying. Mexɔ se be nèle gbe dom Call ɖa lo. upon God. Ayɔ Mawu After the time you have spent here, eye if you now eye go katã back si na wo and le you are just teƒe living ya careless life, eye not ne you don't have gatrɔ any ye purpose, gatrɔ you va don't nɔ do agbe anything the way you vlo like. nɔm Oh agbe Lord, ko God of agbe Daniel, nɔm come koa and help ao me. gake to na I Mawu want Mawu to nekpe as ɖe ŋuti Christian, o I Daniel want Mawu to live a life medzi of manɔ agbe purpose. abe I don't Kristotɔ want the ene enemy to medzi just be kill manɔ me agbe in abe the face of ame ɖe si temptation, ɖo in the taɖodzinu face aɖe of trial. le Oh Lord, xaxawo come ƒe and help ŋkume me. le You have tetekpɔwo Daniel, alo the God le of Daniel. Call aɖikawo upon ƒe him. ŋkume la You have nekpe called ɖe upon the Daniel God ŋuti of Daniel. eya ŋutɔ Come kpe ɖe and nye help hã me. ŋutinye míele Daniel ƒe Mawu yɔm Mawu kpe ɖe ŋutinye. We pray. I want to show you something I've prayed on D. We're going to that A. Let's look at it in Daniel chapter 2. Míakpɔ I Daniel ƒe want to agbalẽ ta quickly eve read and we pray. In verse 12, he said, kpukpui For this cause wuievelia the king was angry tete and dzi very ku furious fia la and commanded eye to wòdo destroy dɔmedzoe all the ŋutɔ wise men hede of se be Babylon. And woawu they woawu decreed Babel went nyɔ forth that the nunyalawo wise katã men eye should be esi slain. wode se And be they sought woawu Daniel nunyalawo la and his wodi fellows Daniel kple to be slain. ehatiwo 14. hã Then be woawu. Daniel answered Tete Daniel tsɔ with counsel enunya and kple wisdom to egɔmesese Arioch. ƒo nu The kple name of efia Arioch nu came there. Arioch's srafowo plan ƒe amegã is to destroy Ariel, ame si xɔ be all yeawu the Jews, Babilon including Daniel. We are going to pray. Babel All the plans nunyalawo la. which fail, oh Lord, Míekpɔa open your mouth and míabia call ƒe upon Mawu God. ƒe woƒe Every plan of the ɖoɖowo wicked, katã, ame every plan of vɔ̃ɖiwo ƒe ɖoɖowo, Nebuchadnezzar in the world. Nebukadnezarwo Lord, siwo do nu le not xexea me, know. siwo Daniel míawo did mímenya not give ŋutɔ the gɔ̃ dreams hã o. that they will destroy. Daniel The second part, ne meɖe nua sia that gɔme la, woawu wo Daniel's katã. prayer was answered. Akpa evelia Pray, la, pray, woɖo pray. woɖo Mawu ɖo to Daniel ƒe Every gbedodoɖa. plan Míabia Mawu ƒe of ɖoɖo ɖe Nebuchadnezzar sia in the ɖe world siwo nye under the Nebukadnezar captain xexea me of tɔ his army siawo to ƒe destroy ɖoɖo you for be what you don't yewoagblẽ know. mi Pray. alo agblẽ Raise your wò ne voice nu to siwo pray katã the God. menya ŋutɔ gɔ̃ hã The o ŋuti plans la, of the wicked woƒe will fail ɖoɖowo over you. ne Open wo your mouth and woƒe call upon ɖoɖo God. nedze He anyi, prayed woƒe over ɖoɖo Daniel. megakpɔ me vava I will o. call upon the God of Daniel. Míayɔ Not that Daniel ƒe alone, Mawu, in that same míayɔ chapter, Daniel because ƒe of my Mawu. time. Daniel called his people, Daniel they yɔ yeƒe went and they prayed, amewo and eye God woyi answered the wodo prayers gbe ɖa. of Daniel. Tete Mawu ɖo to Amen. Daniel ƒe gbedoɖa. Amen. You are going to call upon God Míayɔ Mawu. against the plan of Míagayɔ Mawu Nebuchadnezzar, ɖe against the plan of Nebukadnezarwo Arioch. katã, Daniel Arielwo went to katã God ƒe and God answered his kuxiwo. prayer. Daniel You are yi going to Mawu call gbɔ upon eye God Mawu ɖo as to we are eƒe going gbedodoɖa. back into the Eye world. esiwo hã le Every tɔtrɔm yi ɖe prayer you xexea will mea, pray gbedodoɖa ɖe in sia the ɖe midst si of nàdo ɖa trials, in the le midst of trouble, xaxawo God ƒe will ŋkume, answer le you. tsakatsakawo ƒe I ŋkume said la, God will le answer futɔwo ƒe you. ŋkume la, Mawu Open aɖo your to mouth wò. and call upon Mebe Mawu God. aɖo to wò. God Wò hã ke answered nu nàdo gbe Daniel. ɖa. He will answer Mawu ɖo you. to Daniel eye Just wòaɖo to have wò the hã. spirit of Daniel, Eye spirit ɖo of Daniel excellence, ƒe gbɔgbɔ spirit sia of ɖe mewò, righteousness. ɖo Call upon God. dzɔdzɔnyenye ƒe gbɔgbɔ sia ɖe mewò kpoa, nàyɔ In Mawu. Jesus Christ's name Le we Yesu pray. Kristo ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. In Daniel chapter 2, Daniel ƒe agbalẽ ta we have eve. been taught so much because of our time, I'm not be able to read it. In Daniel chapter 2, verses 8, 9, and 12, Kpukpui we can enyi see Nebuchadnezzar's kpakple pride. Nebuchadnezzar's pride. asieke kple wuieve Those le who míakpɔ did not Nebukadnezar answer ƒe the ɖoɖowo dream, katã. he said Ame to siwo go katã and interpret the meɖo dream, and that king did not interpret it, he womeku will kill drɔ̃tɔ all gɔ̃ of hã them. la Can bena you be see the woneyi pride ne of the woa wicked? ne woava dzi dzi tre siwo yekua eye woaɖe gɔme kpɔ mikpɔ ate kpɔ ame vɔ̃ɖi ƒe tameɖoɖoa gake Mawu tsrɔ̃ yeƒe tameɖoɖo mawo katã eye metsɔ mete ŋu wu Daniel o. Eya ta na míawo hã míado gbe ɖa afi sia afi si ke nèyina, afi sia afi si nèwɔna dɔ le. Ame vɔ̃ɖiwo katã ƒe ɖoɖo la, Mawu nena be ɖoɖo mawo katã nedzɔ anyi le ŋkuwòme. Mawu ɖe Nebukadnezar ƒe ɖoɖo sia ƒe tamesusu vɔ̃ɖi sia be yeawu amewo la, eɖe wo, eɖe da ɖe eye mete ŋu dze edzi o. Ɖewomahi woadi be wobe drɔ̃e si wòwɔ eme ku o la, wobe wobe nagblɔ drɔ̃ea eye naɖe gɔme hã. Mawu, ame vɔ̃ɖiwo ƒe ɖoɖo ɖe sia ɖe si woadi be yeawɔ na wo hã la, Mawu neɖe wo le wo me. Le Daniel ƒe agbalẽ ta eve, kpukpui bla ne vɔ ade. Minya be esi nu siawo katã va eye Daniel, Daniel ƒe Mawu ɖo to ƒe gbedoɖa, miaƒe wò Mawu hã ɖo to gbedoɖa wò la, wò, wò Mawu aɖo to gbedodoɖa wò eye wòaɖo nu na wò hã. Míakpɔ Daniel ƒe agbalẽ ta eve kpukpui blaene vɔ ade. Biblia gblɔ be tete Fia Nebukadnezar tsyɔ mo anyi hede ta agu ɖe Daniel ŋkume eye wòde de se be woasa vɔ eye woado dzudzɔ ʋeʋĩ nɛ. Miekpɔa? Míayɔ Mawu, eye ame siwo nye ame vɔ̃ɖiwo le ŋkuwò me la, woɖo la de ta agu na wò. Woɖo la de ta agu na wò. Eya ta bia Mawu, eye ame siwo katã si ŋusẽ le, eye esi ame siwo katã dziƒo Mawu la, esi wole eƒe azi dzi la, ame mawo katã ƒe ɖoɖowo nedze anyi. Esi dziƒo Mawua le ahawo dzia, le Yesu ƒe ŋkɔ dzi míedo gbe ɖa le. Da akpe na Mawu ɖe ame siwo katã le mía dome vam. Ne ɖaseɖiɖi le mia sia, míanɔ te kpɔ mi. Miate ayi míaƒe ɖusikpa dzi. Eye mɔnukpɔkpɔ gã sia su mia si be miate miaɖi ɖase. Eye esi miele ewɔm ma, leke be nukunu sia anɔ anyi ɖaa le miaƒe agbe me? Nukunu ma anɔ anyi le miaƒe agbe me ɖaa. Esia gbedodoɖa ta gbedodoɖa sia, Mawu nena ƒe ɛɛ ame vɔ̃ɖiwo katã ƒe ɖoɖo netsi, ame vɔ̃ɖiwo katã ƒe ɖoɖo nedze anyi, ame siwo katã nye fia ɛɛ adzetɔwo, adzetɔwo le miaƒe nɔƒewo katã la, Mawu nenɔ te woƒe ɖoɖowo katã. Mawu nenɔ te woƒe ɖoɖowo eye míado gbe ɖa. Míabia Mawu Ŋusẽkatãtɔ nena be woƒe ɖoɖowo katã Nebukadnezar ɖe sia ɖe si di be yeatsrɔ̃ wo la, Mawu nena be woƒe ɖoɖowo nedze anyi. Woƒe ɖoɖowo katã megakpɔ eme vava o. Mía, míatrɔ woƒe ɖoɖowo katã trɔ zu ŋutifafa. Míada akpe, míado gbe ɖa ɖe dukɔwo katã ta azɔ. Afrika ƒe dukɔwo katã eye Asia, afi sia afi le xexea me keke la, ɖoɖo ɖe sia ɖe si woadi be yewoaɖo ɖe wò hamea ŋuti la, woƒe ɖoɖowo nedze anyi. Eye ɖoɖo katã si woawɔ la, ɖoɖo siawo katã netrɔ zu ŋutifafa ƒe ɖoɖo na mí. If you look at Daniel chapter 2, verse 48, Míakpɔ Daniel ƒe agbalẽ ta immediately ve kpukpui bla when Nebuchadnezzar saw the power of God, he fell down and he promoted Level Daniel. Daniel also asked for Shadrach, Meshach, and Abednego, and they promoted them. You are going to call upon God. Míayɔ In the midst Aƒetɔ of ƒe the ŋkɔ wickedness in this world, eye ame promotion for vɔ̃ɖiwo ƒe you. ŋkume le le xexea katã me la ŋgɔdede ne wòanye tɔwò. Mawu nena be nàkpɔ ŋgɔdede le ame vɔ̃ɖiwo katã ƒe ŋkume. Promotion, progress for you. Not Ŋgɔdede alone. la If you ŋgɔdede look at chapter menye 6, ɖeka ne míekpɔ ta there de we see that Daniel Ade had la míakpɔ be excellent Daniel la, performance, Daniel yi ŋgɔ. exceeding prosperity. Daniel yi ŋgɔ kpɔ Lion ŋgɔdede gã became aɖe powerless before him. eye e, leke And ƒe lion dzata turned siawo the katã si enemy me to wokɔ ɖo prey. la, leke ƒe Amen. dzata siawo trɔ zu ye As one xɔlɔ̃. to round off, Eya ta we are esi going to míedi call mía upon God. awu nu la, The God of míayɔ Yehowa ƒe Daniel. ŋkɔ, Daniel ƒe Say Mawu. the God of Daniel. Daniel ƒe Mawu gblɔ le be Daniel I'm ƒe God of Mawu, the world now. o madzo xexea me azɔ. Every lion of the world, Dzata ɖe sia ɖe si le xexea let mea, them become nothing before me. na be womegaɖi naneke le ŋkunye me o. Wole nye nye Let them xɔlɔ̃wo. become not, they became Womegaɖo nothing ŋusẽ before aɖeke le Daniel. ŋkunye me Let o. them become nothing before you. Na be womegaɖo ŋusẽ aɖeke le ŋkunye me In o. Jesus' Le name Yesu we ƒe ŋkɔa dzi medo pray. gbe ɖa le. Please, I'm still announcing, but you have any testimony, please come here and share. So I want to pray. But I Míagado want gbe to ɖa. tonight, as we are here now for the, to receive great miracle. Tonight, cumulative miracles. Wotrɔ ya Comprehensive ɖe. miracles. Mawu atrɔ nukunuwo Complete aɖɔ nu miracles. na wò. Esiwo katã nexɔ tso tso ɖe agbe keke va se ɖe egbea agbaɖo kpe nɔ. O Mawu gã, míeda akpe na wò elabena míele Mawu Daniel ƒe Mawu gã eye míele ɖoɖoa me kaka va ɖe egbea. Eye nu geɖewo, gbedodoɖa geɖewo eye mído le teƒe ya eye Mawu ƒe Mawu ƒe ame la do gbe ɖa geɖe hã ɖe mía ta. Míebia be esiawo katã neva kpɔ me va le míaƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wotrɔ ya la míebia be nukunuwo ne woayɔ, ne woayɔ esiwo katã míexɔ ŋutsɔ ne wɔ agasɔ gbɔ ɖe edzi egbea. Akpe na wò Mawu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzi míedo gbe ɖa le. Amen. Triumphant people of God. Hallelujah. Triumphant people of God, praise the Lord. Give God a grand finale. Hallelujah. Time and season changes. But our great God and his promises remains the same from ages to ages and forevermore. Wave your hands to the Lord as we worship this great God together. Amen. Amen. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. Excellent, how excellent is your name, oh Lord. Is your name, oh Lord. Excellent is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your is your name. I am weak, the that I see. Same. can never return. I will walk and I stay. Hallelujah. Amen. Day 1, God has been with us. Day 2, 3, 4, 5, up to day 6. And there has been joy in the camp. Tell yourself, I have joy. I have joy. Tell yourself, I have joy. I have joy. It's the day of joy, the day of joy, the day of joy. Sing the day of joy, the day of joy, the day of joy, the day of joy, the day of joy. This is your day of joy. This is your day of joy. Joy. As you eyes are turning to you and to be as I yearn in my strength in your presence, I wash the away. Your We welcome you, Jesus. Everybody praise the Lord now. Now. He will answer us if we run to He will run to us if we lift our hands, lift us up. Now praise His name, saints of God. Run to He will answer us if we run to Him. He will run to us. He will lift He will lift us up. Now praise His name. He saints of God. You turn into wine. On the eyes of the blind, that's all like you. Into the darkness you rise. Out of the ashes we rise. No one like you. Are like you. Think our God is greater. Our God is Our God is greater. Our God is stronger. You are The Lord, Kafukafu na Mawu. that's for you. Be happy. Ne dzi le dzɔwòm vavã la, Join me to say kpe ɖe ŋunye be praise the míaɖe aɣli be Lord. kafukafu na Mawu. Today is the last day Egbea eya nye eyi ŋkeke of, mamlɛa today, of this na míaƒe ɣleti sia ƒe GCK. And every day we Eye be coming, we be gbe going sia there with gbegbe la joy. míevana eye míedzona Today kpakple is dzidzɔ. going to be a Egbea greater joy. eya nye dzidzɔ mavɔ, dzidzɔ Great gã aɖe, joy. dzidzɔ gã aɖe. Eye hafi míado gbe ɖa, You, this year, the GCK at Kwara State, sorry, GCK si míewɔ le There was a ɣleti man adelia me in Pasco le State, 5. And man, ŋutsu aɖe ƒe ŋku gbã alo he nye was ŋku agbanɔ there through kple from srɔ̃a. day 1, day Wo 2, katã 3, 4, woƒe 5, ŋkeke 6. gbã, evelia, etɔ̃lia, He was enelia, still there. adelia eye wonɔ afi ma. In the morning Gake of mienya, Wednesday, Father in the about to go. ku ɖa gbe While esi míaƒe they were still in the pastor hostel, adzo eye esi wonɔ ha dzim God be wòadzo la, visited him. Mawu srã ŋutsu ma kpɔ. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. The man's eyes got open. Ŋutsua ƒe ƒe ŋku and ʋu said, "My wife, eye wogblɔ be I can see esrɔ̃nye you. I mate can akpɔ see woe you. You will esrɔ̃nye see mate us akpɔ woe today." wò hã nakpɔ mí egbea. God is a God of Mawu ɖe eya nye surprise. Mawu si newɔna You will mo be ya na me surprised. eye Mawu awɔ mo ya na wò hã. Say, I will be Gblɔ bena ɖe ao surprised. Mawu nawɔ mo ya nam. Rise up, Tsitre worship the ne Lord. nàdo Yehowa ƒe ŋkɔ Say, ɖe dzi. God, I Nàto na thank Mawu you. be o Mawu meda akpe na wò. He has not forgotten you. Mawu meŋlɔ be wò loo. Anna pray and say, Do Lord, gbe ɖa eye nàto na Mawu remember be o me. It mègaŋlɔ was be the mo la last day. elabena ŋkeke After the mamlɛ nye sia. whole program, Ne míewɔ ɖoɖoa Hannah katã vɔ la, cried Ana this do ɣli eye evening. wofa vi. Today be the Eye last egbea enye day ŋkeke mamlɛ la. all over the Afi sia afi la globe. le eh, Wherever we xexea are, katã me ke afi sia afi raise si up ke your miegbe le hands míaƒe gbe sem le la, and mikɔ cry gbe and yi say, dzi eye Lord, mia afa vi. remember me. Mawu ɖo tom la. Mawu ɖo Jesus' ŋkunye hã. name we Le Yesu pray. ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Father, we O thank Fofo you míeda akpe na wò for taking us through from the elabena ne nèle beginning kplɔ mí to of this gɔmedzedzea ke la, GCK, tso GCK sia ƒe the gɔmedzedze last edition in the eye year mamlɛ nye sia si míele 2022. wɔwɔm le ƒe ya me eh, kpe ƒe We akpe thank eve you blaeve for vɔ the velia me. protection, Míeda akpe na provision, ametakpɔkpɔ, and ŋuɖoɖo your grace kpakple wò upon your amenuveve gã si servants. nèle mía wò eh, We dɔtsɔla ƒe praise agbe you me. today Míeda for akpe what na we know míekafu you wò are ŋuti going ya to do. elabena míenya be nàwɔ nu According to gãwo. your promise, Ku ɖe wò nya it la is ŋuti, ku ɖe wò written, ŋugbedodowo and ŋuti la nègblɔ bena God woŋlɔe ɖi did unto eye Anna Mawu wɔ as na he had Ana wɔ na promised. Ana abe ale si All ƒe you wòdo promised ŋugbe ene. us O Mawu, nu siwo today, katã ƒe ŋugbe nèdo na mí confirm them. egbea ɖe kpe dziwo na mí. Visit your people Srã again wò in dukɔ kpɔ Jesus' zi ɖeka ke le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Thank you because of Akpe what na you're wò going to Aƒetɔ do. elabena nawɔ nu gãwo For na in mí. Jesus' Elabena le name Yesu we ƒe ŋkɔa dzi míedo pray. gbe ɖa le. As we remain Amen. standing, Esi míele we're tsitre taking nu la, our míatsɔ congregational míaƒe eh, song hadzi eh, agbalẽviawo from ne our mía adzi page, hadzidzi. our retreat, program sheet, page 3. Till the whole world knows. I will tell to all that God is love, for the world has never known the great compassion of his heart for the wayward and the low. I will tell of mercy's boundless tide, like the waters of the sea that covers every sin of man, till salvation full and free. I tell of grace that keeps the soul, of abiding peace within, of faith that overcomes the world with its tumult and its din. Eternal glory is the goal that awaits the sons of light. Eternal darkness, black as death, for the children of the light of the night. Till the whole world knows. Till the whole world knows. I will tell and shout and shout and sing of Christ, my King, my King. Till the whole world knows. Till the whole till the whole world knows. I will shout and sing of Christ King till the Out that keep the soul and is of this that ever comes the one with its and its steel till the whole world knows, till the whole world knows, and we shout and sing of Christ my King till the knows. Eternal glory is the goal that completes the soul of us for the children of the Lord knows, till the whole world knows. I will shout and sing of Christ my King till the knows. Pray for the nations. Et je voudrais vous inviter à vous tenir I debout. would like to invite you to stand on your Ensemble. feet together. Prions. Let's pray. Éternel des armées, Lord of hosts, nous bénissons ton saint nom we bless your holy name parce que toi seul es Dieu because you alone is dans God le ciel in heaven et sur la terre. and on earth. En venant à toi à pareil moment, By coming to you now, croyons en ta capacité believing in your de ability transformer, to change de changer le monde. and transform the Nous world, te bénissons we bless you pour ce que nous voyons déjà. for what we are already seeing. Béni sois-tu, Seigneur. Blessed be your name, Lord. Au nom de In Jésus, the name of Jesus, nous avons prié. we have prayed. Amen. Amen. Alors, So, 1 Timothée chapitre 2, First Timothy chapter 2, verset 1, verse 1 nous recommande exhorts us de prier to Timothée pray gbãtɔ pour les rois. for eve kings et mía pour do tous ceux qui sont gbe ɖa ɖe élevés en dignité, and all who are in bubumewo katã authority, kpakple afin fiawo que nous katã menions ta une vie ale be paisible míanɔ that we may agbe lead si a ne quiet et edze tranquille and eye míanɔ agbe peaceable si ne nye ŋutifafa life gbe in all le Mawu godliness susuɖa honnêteté. and kpakple reverence. nyateƒe But before akpɔɖetoto Nous me. voulons Hafi dire ne merci mía au Seigneur. would like to awɔ thank the esia la, Lord mi ɖe míada akpe na Mawu elabena míele ŋkeke mamlɛ la dzi. Eye wòkpɔ mía ta wònɔ kplakɔ ɖe mí va se ɖe egbea. Akpe nɛ ɖe nu siwo katã wòwɔ na mí. Day of this program, Va egbea the ƒe ɖoɖoa Global mea, Crusade eh, takpekpe Retreat eh, alo and toƒomɔ Impact kaka gã Academy. kpakple Impact I wish the Academy si adults míewɔa. were to be around in the Mexɔ se morning. be sɔhɛwo va It was a ŋdikpa dzi. wonderful time. Awɔ ɣeyiɣi nyui Can you aɖe clap wònye. our hands Míate for our ƒo asi young kpe na people, míaƒe sɔhɛ siwo kpɔ gome le leke vibrant ƒe young people? It DCK was a alo great time in the Impact ƒe ɖoɖo presence sia of me. the Lord. There is hope for our children. I said there is hope for our Ebe ɖe children. mɔkpɔkpɔ li na mía viwo. A brighter vision, future Taɖodzinu for them in tɔxɛ Jesus' nyakpɔ kple name. xɔasi na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. As we know, this is the Esi mía sixth katã míenye day, be ŋkeke of this adelia nye program. sia, ɖoɖo sia ƒe and ŋkeke adelia everyone should eye mía dometɔ ɖe understand sia ɖe anye be the ame significance sia ame ɖo la axɔ of the ye sixth ŋutɔ day. sinu Here at eye the Alpha wòa location global, me globally, afi sia afi you si are ke wole hearing us. ɖoɖoa wɔm le la, The sixth day was the crowning of the creation ŋkeke del- adelia that eya God nye created. nu On siwo the katã sixth Mawu wɔ day, ƒe ŋkeke man mamlɛa alo was nuwɔwɔ mamlɛa. created. Ŋkeke adelia dzie wɔ Tonight, amegbetɔ egbe ƒe zã sia The mea, purpose why you are taɖodzinu si created ta ye Mawu wɔ mia hã wɔ wo hã. The purpose why you are Taɖodzinu si ta ye created mía will katã be fulfilled Mawu today. wɔ wo hã la nakpɔ eme vava egbea alo akpɔ Because eme vava God egbea created elabena man Mawu wɔ on amegbetɔ the sixth day. ŋkeke adelia dzi And so we are here eye at mía hã this míele teƒe program, ya le ɖoɖo sia mea the sixth day of ŋkeke this adelia nye program. sia le ɖoɖoa me. The purpose why God Esia brought you ta into the taɖodzinu si world ta ye Mawu shall kplɔ be va xexea me fulfilled. ɖoa wo katã ɖo la kpɔ I eme said va. shall be Wo fulfilled. katã ɖo la kpɔ eme va. The purpose of my Taɖodzinu si creation ta shall ye be Mawu wɔ fulfilled. Tell nye yourself hã like that. Mawu ana be wòakpɔ eme vava. That's an amen from heaven on your behalf. Amen. To dziƒo na wo taɖodzinu sia. Praise the Eva na wo Lord. kafukafu na Mawu. We want to understand Mídzi mía that the GCK is ase not gɔme ƒe ending GCK today. GCK-a mawu As we enugbea go o. tomorrow, Esi míaga it will continue. míagayi aƒeme tsɔwo hã GCK ganɔ edzi yim. Your joy, Míaƒe dzidzɔwoa we have no limit. eh, ɖoƒe aɖeke meli na Anymore o. in Seɖoƒe aɖeke Jesus' meli na name. o le Yesu me la. Seɖoƒe manɔ anyi o le Yesu ƒe ŋkɔ me. All who gave their lives to the Lord in this program for these 6 Ame days, siwo katã tsɔ woƒe agbe na Mawu alo Yesu le New Year ɖoɖo sia me eh, ƒe Converse ade nye Rally sia Soul eye ɖevia ame etɔ̃ Banquet. It's wo going to katã be New Year with a egbe yeye difference. sia eƒe yeye sia aganye kpe eƒe yeye They na will mía be dometɔ the ɖe sia first ɖe eye wòanye recipients of great eye things that tɔxɛ God wants to anye give ƒe si me eye ma míaxɔ nu gã siwo And katã Mawu dzi be yeawɔ by le the míaƒe agbe grace me of God. eye to Mawu ƒe amenuveve None me la of you mía will miss dometɔ ɖe it sia in ɖe ŋutɔ ma Jesus' ade name. ƒo le Yesu ƒe ŋkɔ me. The banquet is coming, coming up Banquet on alo Sunday nuɖuɖu si 8th nye ame siwo katã trɔ dzimea ƒe of nuɖuɖua January ava me le ɣleti by si 4 a p.m. dze gɔme ƒe ŋkeke For those of us in Ado region, eh, it's going to be held here at the ame siwo campground katã le Ajebandele. sɔhɛ kpakple ame si We are eh, coming here together. sɔhɛ kpakple ɖeviwo me la It's mía going to katã be a míaƒo ƒu ɖe teƒe wonderful ya time in eye Jesus' ŋkeke tɔxɛ name. ɖe wòanye alo ɣeyiɣi What a tɔxɛ ɖe wonderful wòanye way mía to ma. begin the year. Aleke wònyo na mí ale God bless you míadze as you ƒea me come. alea lo. Mi Mawu And ne in yra all mi our si miele region vavam. headquarters, Eye the same banquet will be holding aye sia alo on Sunday, ɖoɖo sia alo January banquet alo 8th em, ame by kɔkɔewo ƒe 4 nuɖuɖu sia p.m. adze gɔme January 2023 in ɣleti si our, ne in gbɔna all our ƒe region headquarters. ɣleti si ne gbɔna And le ƒe yeyea me all those who are akpe eve supposed to blaeve be vɔ there, etɔ̃lia me. Eye ame siwo you katã will trɔ be dzimea there. woa katã woayi afi ma You will never eye miss your mia blessing in anɔ Jesus' miava name. teƒe ma eye miada miaƒe yayrawo ƒo Also, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gawu la, online converse rally ame will be dzi coming ame up the siwo le same didiƒe day eye wotrɔ for the woƒe agbe na online Aƒetɔa converts miate ŋu by 4 awɔ p.m. ɖeka Further information kple ame mamlɛawo will katã reach eye them miado go miado go before the time. eye ne mía atsɔ The Lord will miaƒu gbe help mía us. ana mianya hafi ne míaɖo. I want to say Mawu akpe ɖe mía ŋuti. that as we leave here Medzi ma agblɔ be esi míele dzodzom le teƒe tonight yawo la, after the program, ne míedzo le teƒe ya le ɖoɖoa megbe after la, the testimony, le ɖaseɖiɖiwo megbea, your testimony hã will never stop. tɔwò sinua mawu enu o. Don't forget, Mègaŋlɔ be o. the Lord has set an open door Mawu of testimonies for tɔ you. eʋɔtɔ aɖewo Nobody va ʋu will shut na wò it. elabena eye ame aɖeke hã mate So, ŋu atui o. Day by day, Ŋkeke ɖe every ŋkeke dzi, Thursday in gbe our sia gbe different dzi, locations gbe sia and gbea, in different churches where eye you afi sia are, afi si ke míelea, testimonies will never stop in your ɖaseɖiɖiwo si life in miekpɔ Jesus' miaƒe name. gomekpɔa miakpɔ. Because at the beginning of this program, Eh, the Lord gave us and elabena le assured ɖoɖo us ɖoɖoa ƒe Isaiah gɔmedzedze la, 22 22 will be fulfilled. na anɔ mía For your ŋuti information, eye year 2022 has ƒe opened the akpe door eve of blaeve testimonies eve for la you. wo nu vɔ Satan will ele not shut wuwu it. ge wu Nothing ge will shut it. eye naneke The mate door God axe has mɔ na said o. before you will never be Dɔkita si shut ne gblɔ in bena be Jesus' si name. nenɔ te ɖe ŋkume ma A akpɔ better yeƒe ɖoɖowo ƒe meme kɔ le amen. Yesu ƒe ŋkɔme. Amen tɔxɛ aɖe. We have quite number of dignitaries Ame bubu that ƒe are here. ŋkɔ aɖewo le mía me le teƒea. Come and Eye míebia witness tso woa this gbɔ bena be program. woava axɔ We wo want to tɔ. recognize them, and as they have Míedzi come, míedzi míade bubu wo ŋuti they esi will wova taste mía of me the goodness of eye the woaxɔ Lord. nu gãwo, Mawu ƒe dɔmenyui We have ƒe Mrs. dɔwɔwɔwo Alao adzo. Mía nɔvi Olubunmi Mrs. Alao from Dube NYSC le mía me headquarters Abuja. NYC You are Abuja welcome, ma. wòtso. Mía nɔwo zɔ. We have Pastor Dr. Mrs. C.O. Adepoju, Eye Pastor HOD Dr. Vocational and Siu Technical Education, SU. adzo. You are welcome, ma. Míawo zɔ lo. God bless you. We take Mawu of ne the, yra the mi. taste of the goodness of God tonight. We have Engineer Dr. Adaramola, Associate Amekpekpe aɖe si Professor, Dr. Adzamola Mechanical Engineering, akpe Afe Babalola University. You are welcome, sir, míawo and God bless fofowo you. zɔ. Mawu ne yra wo. Also seated, we have Eye ame bubu hã nye Pastor Adetunde, Pastor Adetunde, Assistant Regional Pastor, Pastor si Redeemed ne Christian kpena Church ɖe of God, Ado Ekiti. Redeemed Christian Church ƒe pastor ŋuti You are le welcome, nuto sia me. sir. Mawu ne yra mia nɔvi God bless miawo you. zɔ ɖo. We have Honorable and Mrs. Toba Adaramola, former chairman, Irepodun Ifelodun Local Government. You are welcome, sir. And Miawo zɔ mom. ɖo. God bless you. Mawu ne yra wo. We have Pastor S.B. Eye Pastor Lesanmi, SB Lesanmi CAC, si nye Itamo Odoado Ado Ekiti. God bless you, sir. You are welcome. Mawu ne yra wo fofo mía nɔvi We have Nyati abubu Apostle nɔ anyi. Dr. Pastor Mrs. Apostolo Oluwa Oluwa Olufadeyi James Olufadeye Ojo, James Ojo Goyi Christian Apostolic Ministry. You Apostolo are welcome. ƒe nufiafia ƒe hamea ƒe ameyɔdɔwo ma. Praise the Lord. Kafukafu ne Mawu. We have on seat as well the Deputy Registrar, Afe Babalola University Ado Ekiti, Mrs. Ebunlomo Omiyale. You are welcome. Mía nɔviwo zɔ lo. And seated here with us is Professor Elisabetta Smaranda Olarinde, Vice Chancellor, Afe Babalola University. You are welcome, ma. Mía nɔviwo zɔ lo. God bless you. Mawu ne yra mi. Moses said, The Lord has spoken good Mose gblɔ concerning bena us. Mawu gblɔ nya nyuiwo We shall ɖe ye all ŋuti. taste of the Eye mía goodness katã of God míaxɔ se be tonight Mawu in agblɔ nu Jesus' nyuiwo name. eye míaxɔ nu tso ema gbɔ zã me. God Le bless Yesu you. ƒe ŋkɔme. Mawu ne yra wo. Welcome to the final day of this global Míeva ɖo crusade. ŋkeke It's mamlɛ la been le a privilege to takpekpe gã have you. sia me eye In Acts 3, mɔnukpɔkpɔ Peter says, gã aɖe wònye God, having na mí. raised up his Le servant, dɔwɔƒe kɔkɔe ta sent wuiade him la, to you first to bless you by Mawu turning ɖe every eɖokui one of you fia from your le wickedness. ha It is a joy eye dzidzɔ and it wònye is a blessing eye to turn from yayra your wònye nam sin be mía and atrɔ your le míaƒe wickedness nuvɔ̃ yome to a life eye miatrɔ of akpa hope ŋgɔ agbe and si nye meaning in mɔkpɔkpɔ our Lord si Jesus aɖe vi Christ. na mi le mía Aƒetɔ Yesu Celebrate Kristo with ƒe us agbe me. now as we Míado join with mía choir from the asubɔ nations. Yehowa ƒe ŋkɔ azɔ esi míawɔ ɖeka kple hadzihawo le dukɔ vovovo me. He shall reign forever and Problems that bring us to miracles from God. For those who see with the eyes of faith, be steadfast in your faith and never quit, no doubt. For God cannot be too late. He's always there for you. That's the direction you make impossible. God is you. God is you. That's it. Right now, the Lord will hear you out. His yoke is easy and burdens light. Why would you carry all your burdens all alone when Jesus can make them right? All in heaven belongs to God. No one can resist His name. I reason of His presence in His place today. You will not remain the same. Till I detail the sorrow, lay for the to God is able, more than able. Trust in God. Wherever I may be, upon the land or on the stormy sea, then come what may. From day to day, my Heavenly Father watches over me. He's the friend that's always near to me. Walks with me all through the night and the day. He hears my prayer. Hears me when I pray. For yes, my heavenly Father watches over me. I trust in God. On the mountain, on the mountain, on the stormy sea, don't cry. Keeps my soul, oh my yes, my heavenly Father watches over me. Oh, I trust in God. I know He cares for me. On the mountain, or on the stormy sea. Oh, be thou strong. I know He keeps my soul. Oh, yes, He will. My heavenly Father watches over me. I trust in God. I know He cares for me. He cares for me. On mountains be, or on the stormy sea of glory, though he knows wrong. He keeps my soul, my soul. My heavenly Father watches over me. My heavenly Father watches over me. It's the Lord. Kafukafu na Mawu. Our God is able. Mía Mawu la enu nuwo We are katã going to tetɔ listen to wònye. some testimonies. Míase ɖaseɖiɖi aɖewo. God have been doing great things. Mawu le nu gãwo And wɔm na tonight, mí eye wòtrɔ ya hã gãwo ke woagawɔ. listen to Míagase ɖaseɖiɖiwo azɔ le teƒe nɔƒe Can you vovovowo. please start coming in Ɖe one míate by ŋu one? adze gɔmea? Praise the Lord. Kafukafu na That Mawu. our hallelujah say it is very good. Hallelujah that will move heaven. Mía aɖe That will aleluya make ɖe the si hand ana of be God to touch you dziƒo tonight. ase And that you eye are going to receive your blessing. eye aɖe fia be wò hã Say nèdze be yeaxɔ intimidating hallelujah to tɔwò God sinu. that will intimidate the Migblɔ devil. aleluya ɖe na And devil will Mawu si flee awɔe away be from your life. kabosam adzo le agbo me. Praise the Kafukafu na Mawu. Lord. Aleluya. 621 verse says, and I quote, Mose ƒe agbalẽ And gbãtɔ God visited ƒe agbalẽ la the woman egblɔ be ŋka Mawu as srã he nyɔnua had kpɔ said. abe ale si ke God has wòdo been ŋugbe visiting ne a lot Mawu of people since we srã have ame started this geɖewo program. kpɔ esi míedze And by ɖoɖo the sia grace gɔme of God, eye to Mawu ƒe amenuveve some me la of them, they are ready to woanɔ woa testify to woa what dometɔ God aɖewo di be Almighty yewoa has aɖi done in their ɖase life. ku ɖe nu siwo katã I'm Mawu going to wɔ be le woƒe introducing agbe me. them to us Ema one ma after a the another. I'm Dr. Larry Waji gblɔ Temitope alo Morokeji, maɖewo fia a mi family ɖeka ɖeka physician. ɖeka I introduce eye ma Mrs. ana be Ogundare wo katã woa Titilayo aɖe woƒe as the numenyawo first na mi. testifier. Míana gbe mía nɔvi Eke ya eye wòaɖe ɖi hallelujah. ɖase ku ɖe nu si Mawu wɔ na Eke eyama. hallelujah. Ẹ bá mi yin Olúwa lógo. Orúkọ mi ní Títílayọ̀ Ògúndànà. Mo wá láti ìjọ Oríjọ́run Láwẹ̀. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run fún ohun tí Ọlọ́run ṣe nínú ayé mi, nínú ayé ìyá mi. Ní nǹkan bíi ọjọ́ méjì sẹ́ ẹ̀ ọjọ́ mẹ́rin sẹ́yìn báyìí, tá a ti dé ilẹ̀ ìpàgọ́ yìí, ni mo ti pàdánù ìyá yìí tí mi ò rí wọn. Tí a wá wọn títí tí nínú gbogbo ẹ̀ ọgbà yìí tá a rí wọn. Ọ̀rẹ́ Ọlọ́run bọ́ sí ọ̀rọ̀ yìí. Wọ́n dẹ̀ bá mi gbàdúrà nípa ẹ̀. Àwọn afàdúrà jagun bá mi gbàdúrà nípa ẹ̀. Àwọn ìránṣẹ́ Ọlọ́run ní gbogbo inú ọgbà yìí bá mi gbàdúrà nípa ẹ̀. Àwọn olùṣọ́ àgùntàn wa kan tó ń jẹ́ ọlọ́pàá. Wọ́n ló yẹ ká fi ọ̀rọ̀ yìí tó ọlọ́pàá létí. Ní ìjẹta, a lọ sí police station ní Ọlọ́gẹ̀dẹ̀. After ìyẹn, a tún lọ sí eléyìí tó wà ní ìgboro. Ṣùgbọ́n fún ògo Ọlọ́run, ọba tí kì í dójú ti ni, Ọlọ́run ìjọ Deeper Life, Ọlọ́run Kúmúyì, Ọlọ́run ìjọ GCK, ó ṣe àwárí ìyá mi fún mi láyọ̀ àti àlàáfíà. Ó ṣe àwárí ìyá mi fún mi láyọ̀ àti àlàáfíà. Ìyá tí mo mú wá sí ilẹ̀ pàgọ́ lélẹ́yìí o. Ọlọ́run bá mi ṣe àwárí rẹ̀ láti Ajébándélé. A lọ rí ìyá yìí ní money. Praise the Lord. Praise the Lord. The testifier this is Ogundano Titilayo. She said she got to the camp, this program, about 5 days ago. They lost their mother. That's the woman going there. They said they've been praying, looking around for the woman, all to no avail. They told their pastors, and they were praying about it. But if you can remember very well, that very day, when the man of God was rounding off his prayer, specifically mentioned the name of this woman, the case of this woman. The man of God said, the woman, the person that was lost, that that person be recovered. And by the grace of God, this morning, they found the woman. Praise the Lord. I also invite to the podium Flourish Olasupo is a testifier. Praise the Lord. Praise the Lord. My name is Olasupo Flourish. I am 11 years old. I'm from Cornerstone of this. I want to testify to the goodness of God. Since 4 years, I've been having eye problem. I've been having eye problem. And this year, they gave me glass. During this GCK in Ekiti, after the prayer of the man of God, on the first day, I received my healing. Praise the Lord. Praise the Lord. Kafu kafu na Mawu. I want to test Flourish Olasupo because she also said she was having eye pains. Ebe ye nɔ nye nɔvia ƒe ye nɔ kuxi si She ƒe could kuxia not nye be read or nka write ŋkuvi ƒe before kuxie ye now. ɖona eye yemete ŋu And xlẽna by the nu grace of nyuie God, va the se man ɖe of God egbea prayed. o. Gake She egbea received her sight. Mawu ƒe amea Her do gbe ɖa case eye yexɔ yeƒe was that nukunu. of glaucoma. Yeƒe Let me test her kuxia if eya she nye can actually glaucoma read alo or glaucome see very well ƒe now. dɔ ye wòle lelem. How many finger is this? What about this? What about this? Míekpɔ be nka mía nɔvia le nu kpɔm How nyuie many is azɔ. this? 1, How many is this? 3, How many is this? 5. Praise the Lord. Kafu kafu na Mawu. Praise the Lord. Kafu kafu na Mawu. There shall be great recovery tonight in Jesus' Mawu name. awɔe na mía Please, we katã have a eye wòade special blibo wòtrɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. announcement from the media. Let's just quietly, patiently listen to the announcement. 5, 4, 3, 2, 1. 5 days we advance to the new year. Where do we go from Ŋkeke atɔ̃ ye kpɔtɔ ne míage ɖe ƒe yeyea me. expectations? Am ŋkawoe anye nu siwo nɔ te kpɔ? Ɖa wo taɖodzinu ɖo. Need a new visitation. Nehiã asikaka yeye eye ŋgɔdede yeye eye nàɖe gbeƒã nu Wise men, yeye. great men, medical men, professional people have not been able to do, God will do it. All Mawu those things awɔ le that nu are siwo katã forgotten, míhiã la, your forgotten nu siwo strength, katã nèŋlɔ your be forgotten enye power, ŋusẽ your forgotten revelation, ɖeɖefia everything eye you nu siwo said, katã I nèŋlɔ had be a la, dream long ago, nàgblɔ bena and I thought this is what I will do. eyawo nye nu siwo mawɔ Forgotten now, eye your meŋlɔ be forgotten wotsã. vision Nu will siwo come katã up nèŋlɔ again. be la Mawu atrɔ Passion anyɔ wo will le come up mewò. Nu again. siwo katã ŋutete siwo Revelation katã will nèŋlɔ be come Mawu up anyɔ wo again. le mewò New eye ɖeɖefiawo life katã will si nèŋlɔ come be up Mawu anyɔ wo le again mewò eye in your agbe yeye life la in atrɔ ava Jesus' agbewò me le name. Yesu ƒe ŋkɔme. Jesus has the Kristo Yesu power ɖeka to koe xe fe An sia unforgettable encounter eye beckons. mímate aŋlɔ We be are nu siawo katã connected míawo to katã the míawɔ God ɖeka of kpakple wonders. Mawu si ne This wɔna nu new year nyuiwo for eƒe ɖeka si salvation and eƒe si ne gbɔna deliverance. si nye eƒe akpe eve Welcome blaeve vɔ GCK etɔ̃lia to Asaba, mía Delta ado State, Nigeria, wòezɔ na January Asaba 26th to ƒe GCK 31st, si míawɔ le 2023. 1600 ŋke hours ɣleti GMT daily and gbãtɔa me global Sunday worship at 0700 hours tso GMT. ŋkeke Also blaeve vɔ featuring ministers blatɔ̃ vɔ and ɖekɛ dzi professionals blaeve vɔ from adre the tsɔ yi blatɔ̃ vɔ Impact ɖekɛ dzi. Academy for Youth, young adults, and young professionals. It's a new year of wonders this 20. From the Niger Delta, Oil of anointing will be transported by satellite and all our social Eye media links míase to eh, over leke ƒe 150 eh, countries mawunyawo of the world. katã le Join the xexea team in katã me GCK audience tso as the Nigeria man ƒe nuto appointed sia by si nye God, Asaba. the convener of GCK, Pastor Dr. W.F. Kumuyi, connects the world to an unforgettable encounter with the God of wonders. Various music ministrations by choirs from nations across the world, with guest music ministration by Jonathan Lee. Darkness gone. Vivitiwo adzo Premature death eye eku cancelled. kpata adzo Yours is now eye to reap the benefit. tɔwoe anye eviɖewo azɔ. Gospel. GCK agblɔ mawunya le eh, dukɔ ɖe sia ɖe ase mawunya. I then shall live as one who's been forgiven. Walk with joy to know my debts are paid. I know my name is clear before my Father. His child, and I'm not afraid. So great in power, forgive my brother. The Lord of love, I gladly will obey. Your kingdom come around and through and in me. Your power and glory, let them shine to me. Your hallowed name, oh, may I bear with honor, and may your living kingdom come in me. The bread of oh, may I share with honor. May you feed hungry world to me. Amen. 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 Receive your miracle. And a final amen. You will testify. And a final amen. Shall be more. Shall be more. Receive your miracle. And a final amen. You will testify. Jesus is the answer. Call on him till heaven to your feet. Trust in him and believe he will heaven to your prayer. Oh, the Amen. What shall it be to you? Shall be more. Say it and believe it and receive it. Knock and the door shall be opened unto you. If you have faith as a grain of mustard seed, you will say it and believe it and receive it. Amen. Amen. Receive your miracle. And a final amen. You will testify. All your tears will dry. Receive your miracle. And a final amen. You will testify. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, sing hallelujah. Amen. Come on. Thank God. Today is the final day of the Global Crusade with Cope. Great transformation for total triumph. Wonderful things the Lord has done. Míakpɔ Day nu siwo one, day katã Mawu two, le day wɔwɔm le three, mía me day la. four, and yesterday, Ŋkeke day ve, five. ŋkeke ŋkeke gbãtɔ, In John velia, chapter etɔ̃lia 5, eye tsɔ from si ne verse va yi 5 ŋkeke to 6, atɔ̃lia. Jesus was passing by Le the pool of Yohanes ƒe agbalẽ Bethsaida. tatɔ̃ And he me la, asked the man who Yesu had va been le there for yiyim years. eye He ame aɖe asked him le a question. Tonight, the Lord is asking you another question. biabia wɔm He eye asked him, Will you be wòbia made whole? And the man wɔm went into eye amea be history, but Jesus was interested in the healing. The Mawu man Yesu dug le into dzidzim be yeayɔ dɔ archives, amea but Jesus gake was eya le more dzidzim interested in his anointing that breaks the yoke. Wole amisisi Tonight, Yesu he's ya asking you the amisisi si same ne gbana question. kɔkuti Will la you be ele ya made ma dzi whole? eye ɖe ne dzi Don't be go na into history. anɔ kɔkɔea Receive his megayi healing. Don't go into edzoewo alo archives of nya sorrow. vovovowo me o. Rather, Gakea receive the anointing nɔvi that comes xɔ from him amisisi si ne to break the gbɔna yoke tso ya in ma your gbɔ life. be wòagba And that kɔkuti le agbe me anointing is eye ɖeke be coming through amisisi his sia la anointed eva servants, tso Pastor evia Dr. W. alo yeƒe Kumuyi dɔtsɔla tonight. You know Pastor that W comes up. Kumuyi dzi It's zã ya my me. pleasure Gake hafi to ne wòava la invite dzidzɔ Jonathan wònye na be White ma to lead akpe us in Jonathan worship White be again wòakpe mí tonight. kple God kplɔ mí le bless you. hadzidzi me Hey, friends, it's good to hafi be wòava. here with you today again, and I'm thankful that I've been a part of this Global Crusade, great transformation, total triumph. Dr. Kumuyi, and hopefully something I've said or sung has been an encouragement to you and help make your road to heaven a little bit easier, and encourage you to find Christ as your personal Savior. I'm going to do these songs. I'm so thankful that God loved us so much. He gave his only son so that we can live with him one day. This is the last crusade for this year, 2022. And man, these crusades have been phenomenal and reached so many people for Christ. And even the ones that are already Christians, they're discouraged. They have physical things going on, financial things going on. God can give you triumph over all of those things. That's the kind of God that we serve. And he so loved us, he gave his only begotten son for us. So I want to start off with that one. If you'll stand with me to sing with me and worship today, for God so loved. Come all ye weary, come all ye thirsty, come to the well that never runs dry. Drink of the water, come and thirst no more. Come all ye sinners, come find his mercy. Come to the table, he will satisfy. Taste of his goodness, find what you're looking for. For God so loved the world that he gave us his one and only Son to save us. Whoever believes in him will Praise God, praise God, from whom all blessings flow. Praise him, for the wonders of his love. For God so loved the world that he gave us his one and only Son to save us. Whoever will live forever. Power of hell forever defeated. Now failures, bring your addictions. Come lay them down at the foot of the cross. Jesus is waiting. God so loved the world. Amen. Let's keep singing together. How great is our God? I want you to sing along with me. Lift your voice. The splendor of the King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And oh, we'll see how great is our God. And age to age he stands, and time is in his hand, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God? Oh, we'll see how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. How great, sing, is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, we'll see how great is our God. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you. Let's have a seat. Mawu ga le yra o le fiɛnsia le You are sitting in your miracle radioa tonight dzi in Jesus' eye name. fiɛnsia esi Mawu nyanu va gbɔwoa nukunu hã le va gbɔwò kple ɖo zi ɖeka le Yesu ƒe ŋkɔme. Who is the person? Saya edza ɖi ɖase. Nenema wòava eme na wòe ma le Yesu ƒe ŋkɔ me. Apostol Paulo do go kple Yesu esime ke wonɔ mɔ dzi yina ɖe Damasko. Eye dɔ yi wòawɔa, Mawu de asi nɛ be nu si wòanɔ agbe na ye nu si wòawɔ dɔ, dɔ si wòawɔ la, Mawu gblɔ na Anania be, Yi, elabena ame sia nye dɔwɔnu si metia be wòaɖe nye ŋkɔ afia le Yudatɔwo ƒe ŋkume, le fiawo gbɔ kpakple Israel-viwo katã ƒe ŋkume. Amen. Ke dɔ ɖeka ko de asi nɛ be wòado Kristo ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Emae nye dzidzime gbãtɔa me. Vɔ míele dzidzime bubu me fifia. Eye Mawu tia dɔwɔnu aɖe, eye dɔ ɖeka yi Mawu de asi nɛa, enye be wòado Kristo ƒe ɖe dzi, Kristo ƒe ŋkɔ ɖe dzi le dukɔ katã dome. Woakafu Mawu ƒe ŋkɔ. Ta mikpem fiẽsi ya, ne mía katã mía akpe egoe tiatia ma, dɔwɔnu tiatia ma, Dɔkta W. Epoe Kumuyi. Haleluya! Mawu ƒe hamea katã negblɔ nam be, Amen. Migado ɣli sesẽ ɖe le radioa gbɔ be, Amen. Eya ɖi ɖase. Amen. Gagblɔ na ke be, Amen. Kpɔ ame yi le axadame na wò fifia, trɔ kpaŋkɔe gblɔe nɛ be, Amen. Gagblɔ na ke be, Egbea, ne amen kpɔtsia nàsee le radio ya dzia, ŋkeke gbãtɔ, velia, tɔ̃lia, nelia, atɔ̃lia, ŋkeke adelia, egbe ŋkeke adelia gbea. Haleluya. Amen. Eva me le agbewo me. Fiẽsi ya. Mawu atsɔ nane na wò nàtsɔ yi aƒe me. Ɖeɖe nàtsɔe dzo. Dɔyɔyɔe nàtsɔ dzo. Gaɖeɖe, nukunu vovovo yiwo katã míhiã fiẽsi ya, Aƒetɔ aɖɔli wo katã kɔ ɖe mía dzi abe tsi dzadza ene le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nenye be nèse amen kpɔ tsia le fiẽsi ya, nɔvinye, àɖi ɖase gblɔe be ne mese amen kpɔ tsia le radioa dzi fiẽsi ya la, maɖi ɖase fofo. Míeda akpe na wò fiẽsi ya, míeyra wò ŋkɔ. Elabe Mawu dɔmenyɔtɔe nènye, Mawu gãe nènye, èlɔ̃ keke ale gbegbe. Lɔlɔ̃ ya egakpɔtɔ le sasram egbe le ɖo ta ame sia ame gbɔ. Aƒetɔ medo gbe ɖa be ame aɖeke ŋutɔ mado kpo wò lɔlɔ̃ ƒe yayra ya xɔxɔ fiẽ sia o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa be ame sia ame naxɔ yayra, ŋutsuwo, nyɔnuwo, nɔviŋutsuwo, nɔvinyɔnuwo, sɔhɛwo, ɖeviwo, ame sia ame le afi sia afi yi le to dzi gaƒoƒo ya me la, Mawue yra wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eva eme vɔ. Neva eme nenema le wò agbe me. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Akpe, mibɔbɔ nɔ anyi faa. Míedo dzaa na mi be mia katã miva Daniel ƒe agbalẽ ta eve, tɔ̃, ene. Eye miele kpɔm be le nusɔsrɔ̃ yiwo katã míesrɔ̃ yi va yi mea, míekpɔ mɔ be ŋusẽ be eɖea zɔ godogodo. Eye le teƒe mɔ katã yiwo míesrɔ̃ mawunya le Daniel ƒe agbalẽ mea, míekpɔ Mawu ƒe gãnyenye, ale si Mawu wɔna nukunu, ale si Mawu yrana ame yiwo katã ɖoa nu ɖe enu, ame kaka dze fia Nebukadnezar si ke subɔ legba, ɖo legba gã ɖe anyi be amewo asubɔ, wònye fia sẽŋuta. Esi wòtrɔ dzime la, Mawu kpɔ nublanui nɛ. Mawu le. ame sia ame yi ke a egblɔ be eye ame sia ame si ke woŋlɔ ɖe agbalẽa me, ame sia ame si ke agbalẽa me, megbɔgbɔ me ɖe le agbalẽ ɖe me o. Ne be agbalẽ ɖea, egɔme be agbalẽ, agbalẽ ma, agbalẽ ma, agbalẽ ma hã, ekema hã, ekema hã. Ao, megblɔ be agbalẽ ma o, vɔ agbalẽa, ebe ame sia ame si ke woŋlɔ ɖe agbalẽa me, agbalẽ ka ma? Enye agbegbalẽ, afi si ke Mawu ŋlɔna ame yiwo xɔ eyama dzi se ƒe ŋkɔ ɖo. Ame sia ame si ke ƒe ŋkɔ le ŋɔŋlɔ le agbalẽa me la, xaxawo nu tsonɛ, yometsitsiwo nu tsonɛ, eye nu yiwo katã le didim be yewoaɖi wò agbagbea, nu mɔ katã nu la so le zã ya me. Kpekpe velia, kpekpe velia gblɔ bena. Ame siwo le alɔ̃ dɔm le anyigba ƒe ke me la, a ɖoko be amea da alɔ̃ le anyigba ƒe ke me o. Se ɖa, se ɖa, se ɖa. Ebe ɖe menye ame yiwo mlɔ anyi le anyigba dzi nya gblɔm o la. Wobe ame siwo ebe ame siwo le alɔ̃ dɔm le anyigba ƒe ke me la, amea ku eye woɖe yɔdo, woɖena yɔdo eye ɖe benigla me eye le ameɖi ameɖibɔa me la, ne woɖe yɔdoa vɔa, eye wotsɔna ame kukua dana ɖe e, e, nuka e, yɔdoa me eye woatsɔ amea mlɔ anyi eye wòamlɔ anyi ɖe ke me. Egɔme nye be ame yiwo ku, ame yiwo ɖi wo, ebe ame geɖewo yiwo le alɔ̃ dɔm le anyigba ƒe ke me la dometɔ geɖewo anyɔ. Ele ƒoƒotɔ ku ɖe tsitretsitso ame kukuwo dome, ebe wole Mawu Vi la ƒe gbe se ge eye woanyɔ. Ebe ame aɖewo anɔ anyɔ hena agbe nɔnɔ mavɔ. Ame yiwo woƒe ŋkɔ ŋlɔ ɖe agbegbalẽa mea, ne wofɔ tso ame kukuwo dome la, woayi ɖe agbe mavɔ me. Gake be ame aɖewo la, woanyɔ hena ŋukpe kple vlododo mavɔmavɔ. Woawo anyɔ ayi ɖe ŋukpe kpakple vlododo alo nyunyɔ mavɔmavɔ elabe woƒe ŋkɔ mele ŋɔŋlɔ ɖe agbegbalẽa me o. Tsɔtsi ko wodena. Woawo xlẽna Psalmo ta blaeve vɔ etɔ̃lia eye Mateo ƒe agbalẽ ta adelia. Kpukpui mɔ le tame na wo vɔ womenɔa agbe abe ale Yesu abia be woanɔ ene o eye womexɔ Aƒetɔa dzi se o. Woawo ya hã vɔvɔ̃ ge alo Vɔ ne wofɔ gbe ma gbe la, woawoe woafɔ ɖe ame madzɔmadzɔwo dome. Kpukpui etɔ̃lia gblɔ be, Ebe nunyalawo woe anɔ nunyalawo dome fiasia. Mebe anɔ nunyalawo dome fiasia la, e, e, ame hatsotso ve koe le anyigba dzi, nunyalawo kple abunetɔwo. Menye xexeame ƒe nunya o lo, menye agbalẽ xexlẽ ƒe nunya o lo, menye nunya yiwo katã mísrɔ̃ tso dzɔdzɔmenunyalawo gbɔ o lo, me nu mawo katã yiwo nye amegbetɔ ƒe nunya mawo katã be yewosrɔ̃ nu, yewode ŋgɔ, ye nu mawo katã ƒe nunya ma menye nunya vavãtɔ ma ye o. Ao. E, ame mawo te wote yɔ wo be yewonye nunyala gã, wote yɔ wo be wonye tsitsa gã, wote yɔ wo be e, ame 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 nyanuwo gake ɖe le Mawu ƒe nya me ya le dziƒonuwo mea, wogakpɔtɔ le mɔ gbadza dzi, emɔ yi ke kplɔ ame na ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Vɔ ne èwɔ tiatia eye wɔ tiatia nyuitɔ yi ke àte ŋu awɔ le agbewò mea, ebe ame siwo anye nunyala abe Timoteo, akpe ne Mawu ne Timoteo, elabe edze si Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea si ate ŋu ana be àdze si nunya si ana wò ɖeɖe. Ele kpea, nunya ma ƒe nya gblɔm míele, ebe ame mawo aklẽ abe dziŋɔli ƒe keklẽ ene. Eye ame siwo fia dzɔdzɔenyenye ƒe mɔnu ame geɖewo la, woawo ya woanɔ abe dzinuviwo ene ɖaa tegbee. Fiẽ sia ƒe mawunya medi be mafia wò aleke ye nàwɔ aklẽ mavɔmavɔ. Fiẽ sia ɖe, mafia wò aleke na mèganɔ abunetɔ dome vɔa nàzu nunyala eye nàklẽ. Aleke nàwɔ aŋlɔ ŋkɔ ɖe agbegbalẽa me? Dziƒo nado dzesi do wò, nanya wò hã, ale be xaxawo katã nu natso le agbo me. Fiẽ sia ƒe nufiafia be tanyenye, Dze nunya, eye nàklẽ abe dzinuvi ene tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Dze nunya be nàklẽ abe dzinuviwo ene ɖaa tegbee, ɖaa tegbee. Eye le esia megbea, nenye be agbewo nu va tso eye eyi ɖe go kemɛa dzia, nètsɔ nunya yi ke na ame ɖeɖe la elɔ asiwòa, àfɔ anyɔ anɔ agbe mavɔ tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Medo gbe ɖa be egbe be takpekpe ya alo ƒe nuwuwu ƒe mawunya be ɖoɖo kpɔtsɛ yi ke sem mi le ya la, yayra nege ɖe agbewò me loo. Nu tɔ̃ ye matsɔ fia mi le fiẽ sia. Gbãtɔ, xaxaɣi yi ava hafi nuwuwu ava. Eyae nye kpekpe gbãtɔa. Nu velia yi ke míagasrɔ̃ le teƒe ya ye nye e, dziɖulawo kpakple vodalawo va se ɖe nuwuwua. Yeaɖo yiwoa, ame hatsotso eve yawoa, wo katã wonɔna aƒe ɖeka me. Ame ɖeka nye dziɖula, ame bubu, ame evelia eya nye nu, nuvɔ̃wɔla. Gaɖomewo hã, wo katã woyina eham ɖe, tsɔtsi ɖeka me abe ale yi ke ye e, ɖetugbivi amewuawo nɔ. Ame ame atɔ̃ le wo me nye abunetɔwo, ame atɔ̃ nye nunyalawo la, wo katã li, wole teƒe ɖeka. Ame ɖeka nye ame ɖeka ɖua dzi, ame ɖeka nye nuvɔ̃wɔla. Nu ka la va dzɔ ɖe wo ame evea dzi le nuwuwua o? Ye nye akpa evelia. Nu tɔ̃lia, míakpɔ kesinɔnu yi ke li na ame siwo ƒe agbe trɔ eye woado dzi va se ɖe nuwuwu. Egbea kesinɔnu yi ke li na wo, e, kesinɔnu yi ke atso Kristo gbɔ, kesinɔnu yi ke wole ʋiʋlim na ne Kristo ava va. Kesinɔnu yi ke li na ame siwo ƒe agbe trɔ eye wodoa dzi va se ɖe nuwuwu. Mado gbe ɖa ɖe tawò be kesinɔnu ya nesu asiwò ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míagbɔ va akpa gbãtɔ dzi ke to se nua gɔme nyuie. Akpa gbãtɔ, Xaxaɣi si le vava ge do ŋgɔ na nuwuwua, mina ne míase nane gɔme. Be ɖoɣi eyi kɔƒe aɖe me, ame yiwo katã le kɔƒe ma me la, eyi me ke ye kɔƒe ma dzɔ le teƒe ma woyɔe be kɔƒe me la, ame aɖeke ŋutɔ menɔ kɔƒe ma me yi ke nɔ agbe eyi me ke meto xaxa me kpɔ hafi kɔƒea va gbã o. Ebe ao, enyo. Ke egava bia ame bubu be ɖe kɔƒe ya hã me ɖe, ɖe ame aɖe anɔ anyi kpɔ yi ke meto xaxa me kpɔ oa? Wole abe gbe ɖe o. Kpao, medzɔ kpɔ o. Amegbetɔ ya koa, ame nɔ agbe ya koa, etona xaxa me koe. Ne eva yi ɖe dugã me, edzo yi ɖe du, ablotsiduwo me, eyi Canada, eyi Amerika, eyi yevublotsi, eyi teƒe ɖe kpekpe, ne ebia ame sia ame, ame nɔ agbe ɖe kpekpe ko be ɖe Ame aɖe nɔ agbe kpɔ le dzidzime aɖe me kpɔ le teƒe ɖe kpɔ eyi me ke meto xaxa me kpɔa, elabe ma medzɔ kpɔ o, me medzɔ kpɔ o. Ta ame nɔ agbe, ame nɔ agbe le kodzogbe ya, le kekeme ya me godoa ko ɖe, ato xaxa me. Eme kɔ na wò azɔa? Azɔ eyi me ke ye míanɔ anyigba ya dzi eye míava nɔ gogo nuwuwu la, míase gɔme be xaxa gã aɖe le ŋkɔ gbɔna. Eya ta medi be nàse nua gɔme nyuiɖe. Eya ta akpa ya ƒometɔ ku ɖe xaxa yi ke anɔ anyi do ŋgɔ na nuwuwu. Eye míexlẽe na mi le teƒe ya le Daniel eta wuieve kpekpe gbãtɔa. Míakpɔ Psalmo ƒe agbalẽ ta blatɔ̃ azɔ. Psalmo ta blatɔ̃. Ebe, Miyɔm le xaxagbe. Aƒetɔ la be míayɔe le xaxagbe. Ta egbe ƒe ŋkeke ke me míele la, xaxawo li, nɔvinye, xaxawo yɔ anyigba dzi. Eye zi ale si ke Satana kpɔtɔ le keke ya me la, zi ale si ke gbɔgbɔ vɔ̃wo kpɔtɔ le anyigba ya dzia, Salomo ta blatɔ̃ kpukpui wuiatɔ̃a, Yehowa be ɖe yɔm le xaxagbe. Mele be na ave ɖe asi ɖokuiwò anyrɔ tsi xaxa me o. Ebe yɔm le xaxagbe la, ekema maɖe wò. Gblɔ na be, Amen! Yehowa be, Maɖe wò, eye nàde bubu nunye. Ẽ, ɖewohĩ xaxa aɖe le agbo me zã ya me. Ɖewohĩ edze gɔme vi ɖe ko, vi ɖe ko lo, eye ebe o, o, ema mewɔ naneke o, o, mewɔ naneke ŋutɔ o, nya vi ɖe koe. Evɔa, he, exɔ se be enu vi ɖe koe ya o, enua va le ga dom ɖe edzi, gale ga dom ɖe edzi, gale ga dom ɖe edzi, kakakaka ezã me hã susuwò edze agbagba ya, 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 ya gbɔ ɖe eme do kpo. Nɔvinye, egbea azɔa, eva le xaxa gã aɖe me eye e, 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 xaxae mae dzo va tu azɔ eye e, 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 ŋkuwòwo mele xaxa kpɔm o vɔa ènya be yele xaxa me tom. Aƒetɔ be, Va gbɔnye. Yesu le yɔm be, Va gbɔnye. Yɔm le xaxagbe, ekema maɖe wò eye nàde bubu. Nu nye xɔname la va nɔ zã ya me. Ɖeɖe la va na wò todzinɔla ma zã ya me. Vɔ nyabiase, nyabiaise mawɔ na wòe nye be, nu ka ta míele to xaxawo me ɖo? Kronika ƒe agbalẽ evelia tame wuiatɔ̃ kpekpe tɔ̃. Kronika ƒe agbalẽ evelia ta wuiatɔ̃ kpekpe ame etɔ̃lia. Egblɔ na mí le afi ma bena, Ŋkeke nanewo va yi le esime Mawu vavã la kple nunɔla siwo nye nufialawo kpakple se aɖeke menɔ Israel si o. Israel-vi yawoa nubabla nɔ wo kple Mawu dome, eye Mawu ya lé yeƒe nubabla me ɖe asi goŋgoŋgoŋgoŋ. Vɔ ame aɖeke meli o ɖe, ava fia nu wo o. Agbalẽ alo esiwo mexlẽnɛ o, Biblia alo esiwo woxlẽnɛ hã womesea egɔme o. Wosena nya gɔme vɔa womewɔna ɖe edzi o. Wometsɔa nya dea dɔwɔna. Biblia be ɖe ŋkeke geɖewo va li la, kpɔ agbo me ɖa. Ekpɔea, kakae me tom míele ema. Eteƒe didi fifia enɔ anyi. Mawu vavã la mele agbewo me o. Mawu vavã mele agbewo me eye eve ɖe asi le gba ɖewo, etrɔwo, veduwo, ati kpakpɛwo, venɔvitsu kpakpɛwo, nu bubuwo ge ɖe agbewo me. Eye Biblia bena nunɔla ɖeke meli si ke la fia wo nu, nufialawo kpakple sea ɖeke menɔ wo si o. Eye mímenya be Mawu nya fiafia ɖe eye ɖena kakawo ɖa o, ye kpena ɖe ame ŋuti o. Biblia bena ese aɖeke menɔ wo si o. Nɔvinye, afi si ke míme tsɔ mía ɖokuiwo de asi ne Mawu ƒe sea edzi wɔwɔ o la, eye mía ŋutɔ míele agbea, míetsɔa ɖeke le eme oa? Ese li xexea me loo, ese le xexea me, esea li. Ne ebe wokpɔ ya mekae o, anyigba ya dzi ŋutɔ míele hã se li. Ne medi be yeatsɔ ɖeke le ese ma yi ke gblɔ be ne yaya me kɔ ava anyigba dzia, ye be yeave lia nu tame adzo naneke mawɔ ye oa, nɔvinye, loko aŋe loo. Ne èli ati, èli atia kpɔ nyuie elabe ese ma yi le anyigba nu be ne nane le ayamea, eɖo la va anyigba dzi koea, ne menya wɔwɔa, loko gegege aŋe aku elabe ese li. Ta nenema pɛpɛpɛ Mawu ƒe sea hã li ema. Ya amewo geɖewo metsɔa Mawu ƒe sea dea dɔwɔna me o. Kpekpe enelia, ke esi woɖo xaxa me la, ekpea, ekpea, wova ɖo xaxa me la, Elabe nu ka ta womeɖe mɔ be mawunya nekplɔ yewo o? Mímeɖena mɔ be mawunya neta mɔ na mí o. Mímeɖena mɔ be míanɔ agbe le Mawu ƒe nya me, eya ta xaxawo va tuna mí. Xaxawo va tuna mí. Ke esi woɖo xaxa me la, wotrɔ ɖe Yehowa, Israel ƒe Mawu la nu, eye esi wodzii la, ena wokpɔe. Kpekpe atɔ̃lia. Le ɣemaɣi la, nufiala ŋutifafa aɖeke menɔ anyi na ame siwo doa go kple ame siwo gbɔna la o, elabena ŋɔdzi gã aɖe va anyigbadzinɔlawo katã dzi. Anyigbadzinɔlawo katã dzi. Kpukpui adelia, kpɔe ɖa, kpɔe ɖa le Biblia me. Dukɔ kple dukɔ wokpe xaxae ma loo, edu kple duwo kpe xaxae ma. Elabena Mawu tsɔ hiã vovovowo do ŋɔdzi na wo. Nɔviwo, elabe mí amegbetɔ mígblẽ Mawu da ɖi tsɔ be sia ƒu gbe ɖe megbe dome ta, xaxawo va le tu mí kpekpe ame adrelia. Ke miawo la, milé dzi ɖe ƒo, eye miaƒe asi megado agblɔ o, elabena fetu li na miaƒe dɔwɔwɔ la. Xaxa ato tawò ayi tso zã ya me, ne ètsɔ agbewo na Yesu ko ye dzesi wò agɔdzedzea vodada eye ènya bena ɖe yetra mɔ. Enu mawoe kplɔe tso xaxa me. O, eye nu mawoe na be ƒomewoa va ge dze xaxa me. Nu mawoe na be dukɔ bliboa katã míle fu kpem la. Ne mítrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋutia, aɖe mí le xaxa me. Mebe ɖe aɖe wò le xaxawo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Isaya ƒe agbalẽ ta 35. Isaya ta 35. Isaya ƒe agbalẽ ta 35 ta 33 taflatse kpekpe evelia. Ebena Yehowa ve mía nu, asiwò nu kpɔm míele. Nye ekpea le xaxaɣi. Nya be le eye dzi eye dzi gblɔ bena Yehowa ve mía nu, asiwò nu kpɔm míele. Nye, nye, ebe nye, ebe, ebe ŋdi sia ŋdi la, wòe nye xɔname na mí le hiãɣi. Mawue nye xɔname na mí le hiãɣi ta ele be míayɔe. Ele be míayɔe be Aƒetɔ, ve mía nu, kpɔ mlɔanyi na mí, ale be le hiãɣi ya, xaxaɣia, míate ŋu atsi agbe. Medo gbe ɖa be nàtsi agbe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Azɔ, leke nu yawo dzɔna ɖo kpekpe blaeve vɔ enelia, kpekpe blaeve vɔ enelia le ta blatɔ̃ vɔ tɔ̃lia me. Egblɔ be, Dukɔmetɔ aɖeke magblɔ be yele dɔ lém o. Egɔme nye be Mawu le xaxawo ɖe ge ɖa. Nu ka ta? Ebe woatsɔ vodada ke ame siwo le eme. Egbe afi ma Mawu ɖea xaxawo dzona le ma. Ne èle kaka me, èle hiã me, ye ebe, A, nyemewɔ Mawu ƒe gbe dzi o, nyeme, o, eye nètrɔ ɖe Mawu ŋuti be, Mawu, o, emɔ baɖa mele tsɔ tsã, eye Mawu ve nuwò kpɔ mlɔanyi na wò, tsɔe ke wò la, nuka wòwɔna? Ekema Biblia be, Mawu la be ɖe dɔléle ƒe xaxa ma, gbɔgbɔ vɔ̃ ma yi ke le dom ƒo nu be xaxa ma yi ke me nèlea, metsɔe ke o, maɖe dɔléle woadzo. Zãya mea, Mawu awɔe na wò nenema. Le Marko ƒe agbalẽ ta wuietɔ̃, Marko ta wuietɔ̃ kpekpe enyilia, Yesu ŋutɔ ƒe numenya ye le teƒe ya, ebe dukɔwo atsi tre ɖe dukɔ ŋuti, eye fiaɖuƒe ɖe fiaɖuƒe ŋuti, eye anyigbaƒoƒo anɔ teƒe vovovowo. Eye ebena aʋawo kpakple dɔwɔamewo anɔ teƒe vovovowo. Yesu ye gblɔe lo be esime ke míanɔ gogo kekea ƒe nuwuwu la, ebe ɖe anyigbaƒoƒo, dɔwɔame kpakple xaxawo ava anyigba dzi vovovovo. Ɛ, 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 egaɖo me edɔwɔamea hã menye be míɖo be míatsi nu dɔ ye o lo. Enu makpɔɖua, naneke mele aƒea me nàde nu me o ta mídzo tsina nu dɔ na ɛ, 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 forcé ye wɔe kaka be abidɔ hã ho na mí. Egbea, emɔ katã, míatɔ mekpɔ nu yiwo katã le dzɔdzɔm le xexea me egbea eye mekpɔ ame yiwo katã ne aʋa dzɔa, wosina sina aʋa ve trɔ zuna amedzrowo le le kan vovovowo me. Nu ka woate ŋu awɔ? Le afi ma nuɖuɖu meli o elabe dɔ to. Biblia be xaxawo, Yesue gblɔe la, be eyiwo katã wonye fuwɔame ƒe gɔmedzedze. Ta kaka li eye tso ka va va egbe nuwuwu xexea ƒe nuwuwu me yi ke míle la, xaxawo agbakpɔtɔ ane kpekpe ewolia, kpekpe ewolia. Egblɔ be ele be woagblɔ nyanyui la fia gbã le dukɔ katã dome. El, xaxa ya nɔ dukɔ katã dome lo. Xaxa nɔ afi sia afi eye si me ke míanɔ gogo kekea ƒe nuwuwu hã abe ale yi ke míele eme egbe ene la, xaxawo mawo dome hã, Yesu be le be woaɖe gbeƒã nyanyuia, nyanyuia yi ke aɖe ame, nyanyuia yi ke me ŋusẽ le, nyanyuia ya yi ke do nana ame vovokpɔkpɔ, nyanyuia yi ke ɖena Mawu ƒe lɔlɔ̃ fiana ame la, nyanyui ya. Ne be amewo tsɔ ɖokui de asi ne nyanyuia, xɔ nyanyuia dzi se, eye wotrɔ le woƒe dziwo me. Aƒe, Biblia bena, ame sia ame ka yɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ la, woaɖee. Nenye be trɔ dziwo me ye Aƒetɔ aɖe wò le nu vɔ̃wo mea, nɔvi, xaxawo te nɔ xexea me dukɔ vovovowo me loo, eye etsɔ agbe wòna woŋlɔ ŋkɔ ɖe agbegbalẽa mea, xaxamɔ la to tawò va yi loo. Eku kpata manye wò gomekpɔkpɔ o, eye kaka yiwo katã me to míele gaƒoƒo ya mea, kaka mɔ katã la, Aƒetɔ la aɖe wo katã ɖa le míaƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta Yesu gblɔe. Yohanes ƒe agbalẽ tame wuiene, kpekpe gbãtɔ, ebe, Migana miaƒe dzi naƒoƒo nyanyanya o. Nu ka ta? Be leke mawɔe ɖo? Ao, xaxa ka me tom mele ya? Leke mawɔe ɖo? Egɔme be edziwò katã yɔ fũ kpakple nuxaxa. Eye le nyadzɔdzɔgbalẽwo me, le didiƒeŋkpɔmɔwo dzi, nyasemɔwo dzi, xaxa le afi sia afi. Eye Yesu le gbɔgblɔm be ɖe mègana wò dzi naʋuʋu nyanyanya o. Mixɔ Mawu dzi se, eye mixɔ nye hã dzinye se, eye ana be xaxawo katã nu la tso. Ebe mixɔ Mawu dzi se eye mixɔ nye hã dzinye se. Kpekpe blaeve-vɔ-adrelia. Egblɔ bena, Ŋutifafa gblẽm mele ɖi na mi. Enye Yesu tɔa? Exɔ eyama dzi sea? Eye xaxawo le agbewò mea? Agbea trɔ zu abe ƒutsagbo ene, ye dzi nèva le, eye nuwo katã le nyamao ɖe nua, eye mènya aleke nàwɔ oa? Eye Yesu gblɔ be ɖe ne èxɔ ye dzi se, ènya be yenye Ɖela, ye hã enya wò be èdze eyome la, yegblẽ ŋutifafa ɖi na mí. Nye ŋutifafa tsɔm mele na mí. Menya ale si xexea me nana la, nye la mele mia nam o. Migana miaƒe dzi naʋuʋu nyanyanya o. Xaxawo wovɔ le zã ya me. Gblɔ na be amen. Xaxawo, nye xaxawo, nye hiãwo. Gblɔ nam be, gblɔegblɔegblɔe nam be wo nu tso. Eye nu yiwo katã le tsaka o, le na be dziwò katã yɔ kple nuxaxa. Wodzo, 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 wodzo zã ya me ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebe migana dzika natso mia ƒo hã o. Tesalonikatɔ ƒe agbalẽ evelia, ta gbãtɔ. Tesalonikatɔ ƒe agbalẽ evelia, ta gbãtɔ kpekpe ame adrelia. Ebe eye mi, ame siwo kpɔ xaxa la, ana gbɔɖeme mi. Haleluya! Ebe mí ame siwo akpɔ xaxa ɖe, ana gbɔɖeme mi. Paulo nya ka gblɔm nèle o? Yesu be ɖe, Miva gbɔnye, mi ame siwo katã le agbagba dzem, nye agba le mia wum la, ke nye la, mana. Ebe nye la, nye Yesu, mana nu ka? Gbɔɖeme mi. Eye ne Kristo, yi ke nye Ɖela, xɔnametɔwoa, ena wògbɔ ɖe eme la, xaxawo nu tsoe. Aɖika yiwo katã me tom nèle la, wo katã nu tso. Ebe ɖe, na miawo ya, ame siwo kpɔ xaxa la, ana gbɔɖeme mi. Ebe eyea ye nana me nu ka gbɔɖeme, elabena Biblia be gbɔɖeme alo ŋutifafa ɖeke meli na ame vɔ̃ɖi o, meli na ame vɔ̃ɖi o. Eye ame yiwo katã ayɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ la, woyɔ yɔ Yesu ƒe ŋkɔ vɔ zã me, womete kpɔna gbɔɖeme o. Elabe ŋutasesẽ kpakple vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye ƒe nuwɔnawo ta, womele kpɔ gbɔɖeme ɖeke o. Eye wole mɔa dzi, Yesue ma yina Damasko, Yesu va do go kpakple, elabe eyae le do tsakatsaka amewo ƒe agbe me tsã. Eyae na le na zãdomadalɔ̃ Yesu yomedzelawo tsã. Yesu ŋutɔ va do goe le mɔ dzi be, Ee, amegã Saulo, nu ka ta yonyeme tsim ale? Eye gblɔ be, Ame ka nènye o? Ebe, Enyea? Enyee nye Yesue. Menye be, ebe, ebe, menye be, megblɔ be menye Yesu va yi o. Enyee nye Yesu. Ame si ku, mesi woklã ɖe ati ŋuti megakpɔtɔ le agbe. Woɖi, gake ŋkeke etɔ̃a gbea Yesu gafɔ yi dziƒo eye wòle Mawu Fofo la ƒe nuɖusi me ele gbe dom ɖa ɖe ame sia ame ta. Ezɔ yi wòkpɔ ŋutsu ya le amewo yɔm ɖe nu le xaxa kple tukaɖa dom na amewoa, Yesu va do goe le mɔa dzi ebe asesẽ na wò ŋutɔ be ada afɔkpo nutɔnu. Ewɔe ale to tsakatsaka amewo le nam amewo tsi zãdomadalɔa. Ebe nu Yesu azɔ nu ka mawɔ? Ebe yi Damasko. Nu yi woagblɔ na wa na na wa woagblɔ na wò. Yewo yi Damasko la, wodo gbe ɖa ɖe ta eye Aƒetɔa to kae. Etrɔ zu Mawu ƒe vi. Woŋlɔ eƒe ŋkɔ ɖe agbegbalẽa me azɔ. Eye Anania va egbɔ be, Nɔvi Saul. Aha, eyɔe azɔ be nɔvi Saul. Eye ŋutsu ya tso gama me dzia, ŋutifafa ge ɖe eƒe agbe me. Yeƒe agbe me katã, Mawu ƒe ŋutifafa kple ɖeɖe ge ɖe eƒe agbe me. Ebe, Azɔ menye, menye bena dzɔdzɔenyenye ƒe fiakuku le la, nye lalam le dziƒo. Eyata ebe ɖeɖe miɔ hã, mile to xaxa mea? Mi ame ma yiwo gakpɔtɔ le Yudatɔwo ƒe kɔnyinyia me. Ye mele kpɔ gbɔɖeme, ŋutifafa, dzidzeme oa? O, enye Paulo ɖe, dzinye dze mazɔ la, yi medo go Yesu ɖe. O, edzi, e, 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 edzi, edzi gbagbã kpakple kakawo katã, Yesu aɖe wo tso. Eya ta mi ame siwo katã le to kaka me la, ana mi gbɔɖeme va Aƒetɔ la gbɔ. Zã mea, Yesu ƒe ŋkɔ mea, wo nu la so loo, dɔlélewo nu la tso. Xaxa yiwo katã me tom nèle, eyiwo katã me tom nèle, gbɔgbɔ vɔ̃wo be maƒo wò, eye wole tsaka wò le do vevesese na wòa, Va nàxɔ gbɔɖeme kple mí le Yesu Kristo gbɔ, eye Aƒetɔ ƒe ŋutifafa ana be tso zã ya mea, to Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ me la, wo katã nu la tso le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpa evelia, akpa evelia na mawunya ye nye. Dziɖulawo le akpa ɖeka kpakple sedzimawɔlawo le akpa ɖeka. Daniel ƒe agbalẽ ta wuieve kpekpe evelia be ame siwo le alɔ̃ dɔm le anyigba ƒe ke me la dometɔ geɖewo anyɔ. Ame aɖewo xena gbe mavɔ nɔnɔ eye bubuwo xena ŋukpe kple nyunyɔ mavɔmavɔ. Maɖe gɔme na wò nyuie. Ame hatsotso ve, Lazaro kpakple kesinɔtɔa. Ame hatsotso ve, Lazaro edze si Mawu, enya Abraham ƒe Mawua, ye Abraham ƒe Mawua edze sii. Kesinɔtɔa Enya Abraham ƒe ŋkɔ, eye enya Abraham ƒe xɔse hã, vɔ medze si Abraham ƒe Mawua, Abraham ƒe Mawua medze si o. Eye eyɔ Abraham be fofo, gake a, ga, kadede mele eya kpakple Abraham ƒe Mawua dome o. Èle kpɔ vovototo azɔa? Eye kesinɔtɔa ku, eye Lazaro ahedala hã ku. Enɔ lɔ̃ dɔm le anyigba ƒe ke me. Eye kesinɔtɔa hã eva ku, ehã le alɔ̃ dɔm le anyigba ƒe eke me. Ke wobe ŋutilã yewo ɖie, Lazaro be ŋutilã woɖi, me luʋɔ yewo ɖi o, meƒe gbɔgbɔ yewo ɖi o. Enumake ke Lazaro ku la, yeƒe gbɔgbɔ kple luʋɔ la, wo mawudɔlawo kɔkɔe va da ɖe Abraham ƒe akɔnu, ŋutilã ya tsi eke me le anyigba dzi, eye kesinɔtɔa hã eku, eye woɖi eƒe ŋutilã, vɔ yeƒe luʋɔ ya eva le fukpekpe me le, le, le dzoa me. Togbɔ be yeƒe ŋutilã le kuku le ke me hã, yeƒe gbɔgbɔa kple eƒe luʋɔa eva le kpɔ Lazaro ɖa le Abraham ƒe akɔnu. Vɔ azɔa, yeƒe luʋɔ kple eƒe gbɔgbɔa eve le fukpekpe me eye eva yɔ Abraham be fofo Abraham. Ekpɔea? Fofo Abraham. Ebe, dɔ Abraham, eh, Lazaro, medze si, medze si. Ne tsɔ asi de tsi me ɖe, ne wòava ada ɖe aɖe dzi nam, ne wòafa akɔ nam. Yeƒe gbɔgbɔ kple eƒe luʋɔ la ve le fukpekpe me. Eve ɖo xaxa me. Xaxa yi ke mekpɔ kpɔ le anyigba dzi oa, ye me wòve ɖo le afi ma le go kemɛa dzi tso mavɔ yi ɖe mavɔ ye Abraham, Lazaro taflatse, Lazaro ya yi ke tsɔ eƒe agbe na abe ale yi ke ye fiafi ma le atisoga ŋuti kple Yesu la, Yesu to nɛ be gbegbe la be anɔ kpakple le paradisoa mea, nenema ye Lazaro ya yeƒe luʋɔ eyi ɖe paradisoa me. Le tsitretsitsi ƒe ŋkekea gbe la, nu ke dzɔna o. Lu, ŋutilã ya ele eke me le yɔdo me, vɔ amea ƒe luʋɔ kple eƒe gbɔgbɔa menye le ku me, le ku me, ku me la, menye wo ame eve ŋutilã kple luʋɔ kple gbɔgbɔa katã ye le dziƒoa yi ge o. Ao, ta luʋɔ kple gbɔgbɔa klãna eye ne exɔ Yesu dzi se eye woŋlɔ ŋkɔ ɖe agbegbalẽa me, ne mlɔenua eva ku eye le afi ma kaka ye tsitretsitsi be azã va ɖoa, na xena gbe mavɔ la, wogbɔna nyɔ wò ge afɔ eye ayi ɖe agbe mavɔ la me. Vɔ ame yiwo Nu vɔ̃ ko woɖo be yeawɔ. Se tame, dze aglã ɖe Mawu ŋuti, eye wogbe be yewomatrɔ dzime o, yewomaxɔ Aƒetɔ la dzi se o la, wole tsɔtsrɔ̃ ge tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Do gbe ɖa be gbea, wò yi le se mawunya ya, wɔ tiatia, wɔ tiatia ne Yesu anye ɖela na wò le ŋkeke ma gbe. Eye ne tsitretsitsi be azã va ɖoa, ne wò ya wonyɔ wò la, ke ne fɔa akpɔ agbe mavɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Makpɔ Yohanes ƒe agbalẽ ta etɔ̃lia tsɔ fia o. Ame hatsotso ve kple tsitretsitsi ƒomevi ve ye li. Yohanes tatɔ kpekpe blavevɔ enyilia ebe megawɔ mo yaa na mi o, elabe gaƒoƒo li gbɔna be ame siwo katã wole yɔdo me la ase yeƒe egbe. Blavevɔ asiekelia. Eye ame siwo wɔ nu nyuiwo la, woado go hena agbe ƒe tsitretsitsi. Ke ame siwo wɔ nu vlowo la, hena ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe tsitretsitsi. Eɖanye agbe o, dzɔdzɔenyenye o. Ame dzɔdzɔewo ayi kple ame madzɔmadzɔwo le fɔfɔ ge. Ame hatsotso veawo katã wo fɔfɔ ge. Eye ame yiwo nye ame dzɔdzɔewo nye ame kawo? Ame siwo dze si wo ɖokui be yewonye nu vɔ̃ wɔla. Yewodze si woƒe nu vɔ̃wo be, A, nu vɔ̃ wɔla menye. Eye woxɔ Yesu dzi se be Yesu nye Aƒetɔ na yewo. Yesu tso afia na wo ye woɖe asi le woƒe nu vɔ̃ ŋutia? Ame mawo woatrɔ zu ame dzɔdzɔe. Vɔ ame yiwo buna be wokpɔ nyea ame nyui menyi. Ɛ nyawo ate ŋu gblɔ be yenyɔ, vɔ enyɔ na anyigba, vɔ menyɔ, menyɔ ale gbegbe be ayi dziƒo o. Enyɔ na ƒometɔwo kple ame nyanyɛwo, woakpɔnɛ be nye ame nyɔ, ame nyui, ame nyui, vɔ wò ya menyɔ ale gbegbe be àte ŋu ayi ɖe dziƒo dua me o. Nu kae nènya o? Nenye be ègayi kɔdzi hã, ɛ ɛ ɛ nu yiwo woyɔna be radio, ne wowɔ radioa, radio hafi awɔ kaka hafi anya ne ne nane le gbegblẽm le ŋutiwò alo megbegblẽm le ŋutiwòe. Mía ŋutɔ ye kpɔna be mí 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 o mele me mele sese ɖe mele sese ɖe vɔa ne wova wɔ radio na wòa, wola kpɔ wò zi ɖeka ko be aa mele lãmesẽ me o. Nɔvi, Mawu ya hã eɖo yebe radio wɔna na me. Nɔvinye, va Mawu gbɔ. Va Aƒetɔ la gbɔ. Ebe, Yesu, wòe nye ɖela nam. Yesu, menya be ku ɖe teƒe nye. Yesu, meva, nye ŋutɔ nyemate ŋu atsɔ afia na ɖokuinye o. Nyemate ŋu avo tso nuvɔ̃nyewo si me o. Wòe ana matrɔ zu ame dzɔdzɔe. Wòe ate ŋu atsɔ afia nam. Eye ne eva egbɔa, àtrɔ zu ame dzɔdzɔe. Gblɔna be, Amen. Atsɔ nu vɔ̃wo ke wò, atrɔ wò agbenɔnɔ keŋkeŋ, atrɔ zu ame si ke ƒe nɔnɔme trɔ. Ebe ekema aŋlɔ ŋkɔwò ɖe dziƒo, yeƒe ŋkuwo anɔ dziwò, eye anɔ lé ŋku ɖe ŋkɔwòa hã ŋuti le dziƒo le agbegbalẽa me. Gbe nàtso le anyigbea dzi la, ayi ɖe dziƒodua me. Mebe ayi afi ma, wɔ ame ma ɖe hã. Mebe ayi dziƒodua me. Mawu ƒe mlɔekpɔkpɔ age ɖe agbo me. Aƒetɔ la tso afia nɔ zã ya me. Aɖe wò le zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpa tɔ̃lia na nufiafia, akpa tɔ̃lia na mawunya. Míaƒo ŋƒo ku ɖe kesinɔnu si ke li na ame siwo ƒe agbe trɔ eye wodoa dzi va se ɖe nuwuwu. Ame siwo la do dzi aku kutri, aku kutri va se ɖe nuwuwua, akpe ne Mawu be amenuveve la asu wo si loo. Haleluya! Mawu ƒe amenuveve ya madzo le woƒe agbe me kpɔ gbeɖe o. Daniel ƒe agbalẽ ta wuieve kpekpe tɔ̃lia, ebe nunyalawo aklẽ Woaklẽ abe dziŋɔli ƒe keklẽ ene, eye ame siwo fia dzɔdzɔenyenye wo, egɔme be abunetɔwo, womekeklẽ ge o. Taflatse numanyalawo, womekeklẽ ge o. Nuvɔ̃wɔlawo maklẽ o. E, abe mía vi yiwo yia suku, ame yiwo yi suku ɖe, woawoe la te ŋu axlẽ nu, ase nu gɔme. Nunyalawo. Ebe a, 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 ame yiwo taflatse nyaviwo domea, ame si ke nya nua, xlẽ nua kple nyea, Eye ne dodokpɔ va, wòate ŋu apase eye wòakpɔ dzidzɔe. Vɔ ame yi ke mekpla nu o eye menya nua oa, ne dodokpɔ va, agee. Nenema pɛpɛpɛe, nenema pɛpɛpɛe ta ele be míanye nunyalawo, míanye nunyalawo. Míate ŋu awɔ tiatia nenye be eva ɖo dziƒo ƒe nya dzi ɖe. Nɔviwo, míɖo la dze nunya. Míɖo adze nunya ye Biblia be, Ame siwo nye nunyalawo la aklẽ, woaklẽ, eye ame siwo ana alo afia dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ nu ame geɖewo la, woaklẽ abe dzinuviwo ene ɖaa tegbee. Gbe ame yawo ɖo ati ame yiwo dze nunya. Evelia, woawo ŋutɔwo dzudzɔ nu vɔ̃ wɔwɔ ye wotrɔ ɖe Ɖela ŋuti egbea, eye mekpɔ vɔ o loo, wogakpe ɖe ame bubuwo hã ŋuti be woatrɔ va dzɔdzɔenyenye ƒe mɔa dzi. Lododo ƒe agbalẽ eta enyi, Nunyalawo egbea, fiya nufiame le na mí le teƒe ya. Ame yiwo nye ebe ɖee ame yiwo le amewo yɔm be woaɖe asi le nu madzɔmadzɔwɔwɔ ŋuti. Eye ame yiwo se nufiame ya eye wotsɔe de dɔwɔna mea, nunyalawoe ma. Wotrɔ le woƒe dzi me eye be dze yonyeme mawɔ mi mianye amewo dela. Ame yiwo se nya ya tsɔ wɔ dɔ ye wodze Yesu yome, elabena Yesu akpe ɖe wo ŋuti woayi dziƒo la, eɖe fia ame mawoa, woxɔ ye dzi ama dzi se, woxɔ Yesua dzi se, eye ebe ne xɔ Yesu dzi sea, akpɔ ɖeɖe, mia kple aƒemetɔ miakpɔ ɖeɖe. Ame yiwo agblɔ be, Aƒetɔ, mexɔ dziwò se, tso fifia dzi mexɔ dziwò se, mexɔ dziwò se tsɔe ɖe mavɔmavɔ nunyalawoe ma kpekpe blatɔ̃ vɔ nelia, egblɔ bena, Woayra ame si ke ɖoa tom hedzoa nye ʋɔtru nu gbe sia gbe, eye wòkpɔa nye agbo nu ƒe agbalinu dzi. Kpukpui 33, Elabena ame si ƒe asi tum la, eƒe asi tu agbe. Kristo le yɔwòm ebe, Nɔvi, vinye, ɖo tom la, ne meva mele gbɔ fifia ɖe, be manye ɖela na wò. Dze nunya ne nàwɔ tiatia tia Yesu ebe nàkpɔ amenuveve tso ye gbɔ. Kpukpui blaetɔ̃ vɔ adelia, ebe ke ame siwo da ŋu ƒu la, ame siwo wɔ nu vɔ̃ ɖe nunye la, wowɔ nu vevi wo ɖokui. Ee, nya me gbɔgblɔ be kpɔ dzimetɔtrɔ be nya, aleluya nya mɔ ŋutɔ amewɔ ŋutɔ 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 migatsɔ do ƒo na ame o. Biblia be ene egbe le se dzime la, Èle nu vevi wɔm kple ɖokuiwò. Ebe ame siwo katã lé fum la, wo, eku lɔm wole, eku lɔm wole. Ta nɔvi, tsɔ agbe wò na Yesu eye atrɔ zu nunyala, atrɔ zu nunyala. Lododo ta blaeve vɔ etɔ̃, kpukpui wuiatɔ̃. Lododo agbalẽ ta blaeve vɔ etɔ̃, kpukpui wuiatɔ̃lia bena, Vinye, ne wò dzi dze nunya la, ekema nye hã nye dzi akpɔ dzidzɔ. Vinye, ènya, ènya nu si ke nyoa? Ɛ̃, nu yi ke nyoe nye ɖeɖekpɔkpɔ, dzimetɔtrɔ. Nu si ke nu nyuie ɖe ye nye agbe mavɔ ƒe nya. Eye nenye bena ètsɔ vevienyenye na nya ya la, ètsɔ nya ya wɔ dɔ, ètsɔ nya ya tsɔ de dɔwɔna me, eye ebe ɖe vinye, nye hã nye dzi akpɔ dzidzɔ ɖe nuwò. Ebe leke yeawɔe ɖo? Leke yeawɔe ɖo? Leke yeawɔe ɖo? Biblia vɔvɔ adelia. Ebe vinye, tsɔ wò dzi nam. Nunyalawo ƒe tiatia nyuitɔ eya. Nu nyui ke ate ŋu awɔ na ɖokuiwò eya. Ebe ɖe, tsɔ dziwò nam. Ebe vinye, tsɔ wò dzi nam, eye nye mɔwo nadze wò ŋkuwo nu aɖe fia be ènye nunyala. eye anye nunyala alea kaka va se ɖe agbe mavɔ la me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebena, eye na míakpɔ Mateo ƒe agbalẽ, ta blaeve-vɔ-atɔ̃, kpukpui gbãtɔ. Mateo ta blaeve-vɔ-atɔ̃lia, kpukpui gbãtɔ, egblɔ be, Ekema Dziƒofiaɖuƒe la aɖi ɖetugbivi ewo siwo do go kple woƒe akaɖiwo bena yewoayi aɖakpe nugbetɔsrɔ̃ kpekpee evelia, ebe wo dometɔ ame atɔ̃ nye abunetɔwo. Eye esi ke nèkɔ asi dzi le radioa gbɔa, e, ate ma atɔ gbedodo ɖa nɔ gblɔe be, Aƒetɔ, medi be tsɔ nuvɔ̃ nyewo kem. Aƒetɔ, menya be menye nuvɔ̃wɔla. Mele wɔ tiatia be zã ya mea, matrɔ zu tɔwò. Kɔ asi dzi eye nàtɔ gbedodo ɖa le radioa gbɔ. Gblɔ na Yesu be, Meva gbɔwò. Yesu, meva. Gblɔe, gblɔe, gblɔe. Yesu, meva. Yesu, meva. Yesu, meva. Yesu, meva. Akpe ne wò ame ma yi ke le radioa gbɔ, le tele, le se nya me ŋkɔ, le kame, free conference, le Zoom dzi. Gaƒoƒo ya ye le se pastor ƒe gbea. Egbe Mawu ɖo be yeave nuwò. Mado gbe ɖa ɖe tawò. Kɔ asi ɖeka ɖe dzi eye na ada ɖeka ɖe akɔta. Mado gbe ɖa ɖe tawò. Papa, le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽ ma dzi, medo gbe ɖa ɖe ame sia ame yi ke le tsitre kɔ asi dzi gaƒoƒo ya me atsɔ woƒe nu vɔ̃ ke wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, na woavo. Grace, Egbea grant them your grace, your amenuveve wa forgiveness, your kple love, tsɔtsɔkewo and your lɔlɔ mercy. wa Write aƒetɔ their ne names in ge the ɖo book be of agbe me life in ŋlɔ wobe ŋkɔ ɖe Jesus' agbegbalẽa me le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Confirm it, O Lord. Ɖo kpe dzi o aƒetɔ. Saved, Ɖewo free, tukawo forgiven. tsɔ nu vɔ kewo In Jesus' le Yesu name, ƒe ŋkɔa dzi. I pray. Medo gbe ɖa ɖe tawò le. God bless you. Keep on Mawu standing. yra wò lo. Mawu yra wò. The state Eyra wò. overseer Mawu will yra wò. now come Mawu yra wò. and lead us in Mawu ne yra this wò le gaƒoƒo ya me time be of ewɔ tsatsa counseling. nyuitɔa. Esime ke míaxɔ toƒo ɖoa zã ɖe míagatrɔ agbɔ va eye pastor ado gbe ɖa ɖe mía ta. Woyra wò le yibe ya Congratulations. be yeaƒe alawo dzi You are le welcome. fiẽsi ya le ɖela The door of Yesu heaven is Kristo ƒe open ŋkɔ unto me. you. Gblɔ na le aƒeme ɖa bena Thank God you are amen. entering now. Akpe akpe ɖe Mawu be Welcome to the kingdom eva of ge ɖe God. fiaɖuƒea me zã ya me eye wò hã ŋkɔwo le ŋɔŋlɔ ɖe agbegbalẽ me. Our Nenye be counselors, gbe nye please si let's move around gbãtɔ very quickly eye and make sure eyina you tsɔtsi capture everyone. alo meyia tsɔtsi o eye We nese take all mawunya the ya zã ya me necessary information, ye mawunya kasi dzi na wò. Mawunya wɔ dɔ particulars, ɖe dziwò ale gbegbe be wò ŋutɔ nèkpɔ ɖokuiwò be yemele nunyalawo dome o. Make sure you Yekpɔtɔ le supply the nuvɔ̃wɔlawo ƒe information hame. Yekpɔtɔ le correctly abunetɔwo dome. Yekpɔtɔ le tsɔtsrɔ̃viwo because dome la now ye wònye be zã ya me nèwɔ every tsatsiã prayer ye prayed for pastor you do gbe ya ɖa kple woa will not miss your target. ke nu si ke na wò fifia koe nye be mate ŋu aƒo We ƒo ɖe nyea travel o. straight Vɔ to nɔvi your bubuwo le house. kagodo eye mana woƒe nɔmba eye Travel nàyɔ fifia straight to your eye na address. adze wo dzi ke nu si ke nawɔ la woawoe ya woagblɔe na Make wò. sure if Woawoe ya the woagblɔe na counselors wò. have Ke not nɔmba siwo reached you, nàyɔ call their agedze alo adze attention. nɔvi yawo dzia adze nɔvi yawo dzia ye nye As they are 93 writing your name now, 04 38 your name is being written in heaven. 38 alo What a ayɔ privilege. 92 32 What a privilege 00 06 ke to have your wɛntidɔ name wɛntidɔ kaba elabe in the madidi me book la of life. míagatrɔ agbɔ va ado gbe ɖa To have your eye name Mawu aɖe nya be xaxawo dzo in aɖe the nya be book of hiãwo God. dzo aɖe nya be fukpekpewo kple Heaven knows you míabe now. tamebubuwo katã adzo As you are le standing up, Yesu ƒe ŋkɔ magatrɔ na nɔmbawo angels ke are celebrating on your behalf. bla asieke vɔ tɔ̃ For ɖekewo so kple it is ame ene written blatɔ̃ vɔ nyi kple blatɔ̃ vɔ nyi that angels are rejoicing because of you 93 04 and the joy of salvation in your heart 38 as well. 38 alo Counselors, ayɔ please let's move around 92 to the 33 far back, 00 to the right. 06 akpe ne Mawu ɖe wòagbe Let's ta ensure we capture ɖe tsatsa everyone. nyuitɔ yi ke ne wɔ ɖe zã ya me eye mexɔe se be ele yɔ nɔmba ve Write yawo gaƒoƒo legibly ya me fiflae ale be nɔvi nyuiwo woaxɔ le in kagodo capital eye nu letters. si ke nawɔ la woa agblɔe na wò. Mawu ne yra wò. Kpɔtɔ nɔ to dzi. Kpɔtɔ nɔ to dzi. And make sure that the digits of your phone are complete. Tsatsa nyuitɔa 11 digits. ye newɔ le fiẽsi ya ma. Anytime you receive message Bena now, edogo it shall be message of le joy for you. tsɔtsrɔ̃mewo dome le Message of abunetɔwo victory dome for you. eye neva Message of nunyalawo progress for you. Mawu ƒe ame tiatiawo ƒe hame. So that's why you need to supply the correct Hallelujah. address and phone number, contact phone number. Eye kpe gbɔ be Because now, ne the yɔ news nɔmba you yiwo shall be míena la receiving now shall be news of ana joy for the rest of your nyanyanana life. nyuitɔawo ale be nɔviawo ate ŋu akpe ɖe ŋutiwò. If you are Ale si ke watching dze. online, you will see a link. Click on it, complete it, and send Agbemavɔ immediately. be tiatiae newɔ le zã Your ya me. blessing will reach you. Neva va me be If you are ŋutilawo listening via ya va radio, tsi yɔdoa me hã Ye or elã television. ŋuti na nɔnɔ dɔm le eke ƒe tsu me hã. You see the address, the phone Luʋɔwo number. kple gbɔgbɔwo Send your WhatsApp anɔ agbe le unto paradiso la me. us. Complete the Le dzidzɔ particulars. mavɔ me, le aseyetsotso mavɔ me. And the rest of us, Hallelujah. tonight is the final Oh, night. dzidzɔ ka wòanye. Final amen, Vɔ nenye be mexɔ Yesu ɖe agbewo me o, final miracle. nenye be mia ŋku ye woɖi wo ɖe ke me hã la, Final wò luʋɔ amen, abe nɔ fukpekpe, and all your hiãtsoame, troubles are final. adokliɖoɖo, vevesese, Calvary hũɖeɖe. Nene me brings nya ɖe adasi vi nu me final solution to your eye problem tonight. aɖatsiwo matso kpɔ gbeɖe o. Final Nɔvi, solution to your sorrow ema ya tonight. nyemedzina o. Tsatsa At the nyuitɔ yi final ke na wɔa, amen, zã ya ye newɔ ye ma. Tsɔ agbe o the miracle na is dropped into your life. Yesu. Elabe zã ɖe ya, Pray now and say, eya "Oh yi ke nana Lord, me ɖo ŋuti, this final na night ɖo ŋuti nya be xaxawoa, with final ela amen, to eƒe subɔla dzi eye let it ahe bring ɖo final ŋuti, solution to my ɖo problem, ŋuti mamlɛtɔ, ɖo ŋuti to my kpata challenges, age ɖe wò agbe to me my sorrow, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. to my disappointments. Counselors who are waiting for you, if you are finished, please move inside the people, far back, Gaƒoƒo ya natsɔe abɔbɔ even ta to the, azɔ. to the front of the Xɔse auditorium. be ewɔ nɔmba ŋuti dɔ vɔ eye On the ele right, kpɔtɔ le at radioa gbɔ. the center, at the Nu si back, ke na wɔ on fifia the nye be left. de ta to eye natɔ gbedodo ɖa Let's ensure Ebe we yɔm capture le everyone. xaxagbe. Ekema maɖe o. Hallelujah! Aƒetɔ la le klalo zã ya aɖe o. Some people are still standing at the far Yesu back. ɖe na me. Praise the Lord. Nɔvi todzinɔla Yesu Please ɖe let's na ensure we me. attend to everyone. Yesu xɔna na me. Menye nyakpakpa ye o, menye glinya ye o, menye What a drɔ̃eƒe nya hã ye o. glorious decision Nya you've taken ŋutɔŋutɔe tonight. Yesu ɖe na me. Hallelujah. The O decision that tɔyɔyɔ le causes zã ya heaven be joy Yesu and celebration. xɔ nam. Oya nye gblɔ nya ma nɛ ko. Yesu xɔ nam. Ɖem le kakanyewo me. Axɔ na o. Axɔ na o. On the Yesu left hand axɔ na o. side, close to Na ame mele the asi o, fence, na ame aɖeke mele egɔme sem na o. Yɔ Yesu far back, atutu aɖatsi na o. counselors, please let's reach unto them. Afa kɔ na o. Atrɔ wò ŋutinya. O The rest of Yesu us yɔe. begin to tell the Ebe Lord, yɔm le xaxagbe, final night, le hiãgbe. final Ekema amen, maɖe o. final solution. Ekema maxɔ na o. Ɖo ŋuti le mɔdzi gbɔna na wò zã ya. Elabe xɔnametɔwoa, eva ɖo esi ke netsɔ agbe wò nɛ ko. Netsɔ mɔkpɔkpɔ katã da ɖe yama dzi. Do dzi ɖe nu. Mawu medoa nukpe dana le dzi o. Medoa nugbe, ado nugbe ko agada le dzi o. Counselors, Ao. Eye Mawu we hã are waiting medoa for nukpe you. ame o. Ne ekpɔ mɔ nɛ la, aɖe eƒe gãnyenye fia le wò agbe me. Yɔe. Make sure you get the details. Yɔe le zã ya me. Tsɔ wò If you nyawo are nɛ. finished, go to the far back Ebe yɔm and ensure every ekema individual is matɔ na wò. captured. Biam eye mana wò. Dzim eye nakpɔm. Ƒo ʋɔtrɔa eye woaʋui na wò. Yesu le klalo Those zã of ya us watching online, aɖo to wò gbedodo you ɖa. have the link there. Nu si ke nye wò agbawo, Complete wò xaxawo, wò vevesesewo, and wò send. dzimenyawo yi ke ame aɖeke mate ma se gɔme na o. And also those who are Yɔ watching Yesu. on television, Mebe via yɔ radio, Yesu. Yesu ko mayɔ. let's ensure Mayɔ mayɔ to mayɔ send Yesu the koe mayɔ WhatsApp message and information. le fukpekpewo me, le hiãwo me. Le vevesese me le Tonight is dɔléle my me. night. Somebody say, Srɔ̃ɖeƒea Tonight is my tsaka. night. Eviwo ƒe agbedomee gblẽa. O, Yesu yɔe. Final night. Aɖe o. Final Elabe amen. ezã ya ƒe nu yiwo dza dzɔa Final solution. mafa o. Elabe Aƒetɔ la aɖiɖi va kple eƒe Coming on your way now. nublanuikpɔkpɔ kple eƒe dɔmetɔtrɔ. It is a miracle. Nukunu Coming on zã my ya way. tɔwoe. It is a miracle. Supervisors, if you are finished, you wave Igbedodoɖa the dzi. flag. Igbedodoɖa dzi. so that you know that you are finished. Aƒetɔ la aɖe wò le zã ya me. Tsɔ mɔkpɔkpɔ Let's be katã da thorough ɖe dzi. about it and make sure Mexɔe se be yi ke le radioa gbɔ gaƒoƒo ya mea, everyone's etsɔ data is gaƒoƒo captured. ya le wɔ ŋutidɔ veve ɖe. Wɔ Can you gaƒoƒo ya wave the ŋutidɔ flag veve ɖe if you are through? le gbedodoɖa me. On the right hand side, Ziɔ ɖe Mawu nu, dzi ebe ŋkume, ekema ake ɖe nu. can we see your hand if you are through? Supervisors, Xɔnametɔe, can see the counselors amenuvelae coming nye back. Yehowa. At the center, at the Nublanuikpɔlae, back, if you are dɔyɔlae, through, katsulae, sitsoƒe can you wònye na mí. signal to us? Xɔnametɔ, xɔnametɔ vavã wònye na mí le God bless you. xaxawo The me. time has come. Can you Hallelujah. arise now? Final Hallelujah. night, Zã final mamlɛ ya, amen, ne final se solution. amen kpɔ tsia ko la. Praise the Lord. Hallelujah. My time has come. Gamea esu na The mazɔ time gblẽ of miracle. be nukunu be The gamenya time su. of healing. Dɔyɔyɔ ƒe The gamenya time su. of Nɔgblɔe, nɔgblɔe, nɔgblɔe. deliverance. Gaɖeɖe The ƒe time gamea of su nam. supernatural Gamea su be manifestation. Mawu ne wɔ nu gãwo le Let the church agbenye me. say, Hamea katã ne and gblɔ when be you hear the amen. final Ne ese amen amen, kpɔ you tsia le will zã ya me la, testify. ɖaseɖiɖi anɔ nu me na wò. I will Nye hã testify. maɖi ɖase. Now you must understand Eɖo ase and nane gɔme. believe what you say Axɔ nu as yi you believe gblɔm ne la what he dzi has se. said. He has said Eya gblɔ na wò be that ɖe everyone ame that sia ame calls si upon ayɔ him, Aƒetɔ la be he ŋkɔ will la, answer. wa a- He yeatɔ even nɛ. says, Egagblɔ be ɖe while we're still speaking, esime ke mi gakpɔtɔ that the le answer will nuƒoƒo come. dzia, ɖoŋtsia la va. And then when the Eye final ne se amen amen comes, kpɔ tsia vɔ ko la, see the he, miracle on your life. nukunu ɖe ma le ge ɖe agbo me. Where are you? Fi ka ne le o? Raise up that hand. Kɔ asi ma and ɖe lay dzi. the other hand Da ɖeka ɖe afi where ke you le have vewò the ma, problem. yi ke Every xaxa li kind na of wò. miracle Nukunu will sia take nukunu ke place in dzim your ne le ya, life today. Mawu ana va me na wò zã ya me. Father, Fofo, in Jesus' le Yesu name, ƒe ŋkɔ me, God of power, Mawu yi God ke of si nu love, sẽ le, God of Mawu yi ke mercy, nye God lɔlɔ̃ of ƒe Mawu forgiveness, gbɔ nublanui and na ame, God of tsɔ nu miracle. vɔ̃wo ke I na ame. pray, O Lord, Medo gbe touch ɖa le zã everyone ya tonight be in asiwò ne Jesus' ka ame name. sia ame le Yesu ƒe ŋkɔ me. Whatever the Nu sickness, ka ke nye dɔlélea, whatever the nu ka disease, ke nye dɔ whatever xɔlamenua, the trouble, nu ka ke nye take xaxa everything away zã ya in mawoe, Jesus' ɖe dzo name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Those deaf ears Etoma yiwo be katã kua, opened in wo ne Jesus' ʋu name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dumb tongues Aɖe be yiwo tu loosed ne in tɔ Jesus' ƒuƒoƒo le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Those blind Ŋku yiwo eyes katã gbã, receive your wo ne sight kpɔ nu right now fifi in lae le Jesus' Yesu ƒe name. ŋkɔ me. The withered hand, Alɔma stretch yi it ke out ɛ, ɛ, and be made tutu whole. gbɔdzɔ da That ɖia, short leg agbe ne ge grow ɖe eme. out now Afɔma in yi ke kpokpoe Jesus' le nɔvia gbɔa, name. ne sɔ kpakple nɔ velia le Elephantiasis, Yesu ƒe big ŋkɔ me. leg, you Afɔma cannot yi even ke wear the lolo right gã dress. ɖe I pray ye the mate Lord ŋu will ada touch you afɔkpa o. right now, O, ate ŋu ada a- and that ado nu ɖe dzi leg o. or those Mawu legs nena will be become afɔma normal ne in gbɔ va Jesus' teƒe name. fiflae le Yesu ƒe ŋkɔ me. Every form of swelling, Nutete hernia, ɖe kpekpe, tumor, akploloe Alɔlui, nutete, fibrom, ekpo le dzi me. Medo gbe ɖa be wo katã ne bu le miaƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋusẽ ɖe kpekpe yiwo le te kame kpakple miaƒe agbe ne tsi tre ɖe mia ŋuti. Meɖe gbe ɖe wo dzi be wò gbɔgbɔ vɔ̃ ma, wò gbɔgbɔ vɔ̃ ma yi ke le dɔ wɔm la, ƒo tagba do go le amewo ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa be dɔléle ɖe kpekpe le miaƒe lãme, dɔléame nu yi ke ɖe kpekpe yi ke le mia ŋutia, Mawu neka asi mi. Mawu neka asi mi. Mawu neyɔ dɔ mi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, mebia be nukunua neva eme le ɖusi dzi, le miɔ dzi, le tsitsina, le megbedome ɖaa, fi ɖe kpekpe yiwo le se ŋkɔnye le, ame yiwo katã le duta, ame yiwo katã le radiowo dzi, telewo dzi, fi sia fi ke wole se ŋkɔnye lea, mebia be wò ŋusẽ neka asi ame mawo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, bafawo netso azɔ azɔli. Miaƒe ŋkuwo miʋu nyakpɔ nu, eye Mawu ƒe ŋusẽ yi ke trɔ wɔa nu yeye la, newɔ nukunu yeye tsɔ de miaƒe agbe me. Aƒetɔ, akpe na wò. Eva eme. Mebe eva eme. Aƒetɔ, le ezã mamlɛ ya ƒe amen gbɔtsiayi nyagblɔa, ame sia ame neɖi ɖase le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Amen. Haleluya. Eva me. Eva eme vɔ. Eva eme vɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Nane dzɔ le Saya me. Ŋku ma yi ke gbã Yesu ʋui na wò le aƒea me, ʋu ŋkua ʋu. Afɔ ma yi ke kpokpui le nɔvia gbɔ, esɔ, esɔ azɔ. Eto yi ke kua, ele se nu. Do ɖokuiwò kpɔ. Nu yiwo katã le zɔ le lãme na wò, wo katã woƒo tagbawo tso Mawu ƒe ŋutifafa ge ɖe lãme na wò. ŋutilã me na wò, luʋɔ me na wò, gbɔgbɔ me na wò. Eye nèkpɔe be Mawu wɔe. Ne èkpɔtɔ nɔ anyi ɖe kekevia mea, ao, zã ŋusẽ vi ɖe ko yi ke Mawu na wòa, eye nàtso azɔ azɔli, azɔ. Eye ne èkpɔ nu yi ke Mawu wɔa, do go va ne mía katã míakpɔ dzidzɔ. Yɔ, yɔ kpakple wò alɔmekaƒomɔvia nàyɔ nɔmba ve ya yiwo míena ne mía katã míakpɔ dzidzɔ kpakple wò. Nàyɔ le 93 04 38 38 92 32 00 06. eye mía katã míakpɔ dzidzɔ atso aseye kpakple wò, elabe Mawu wɔ nu gã aɖe na wò. Zã mamlɛtɔa ya, ɖoŋtsia hã va, ɖoɖoe nezi. Xaxa ɖeke menɔa te le Yesu ƒe ŋkɔa be ŋkɔ o. Xaxa ma ɖo la dze klo. Gblɔ na azɔ be, Amen. Do ɖokuiwò kpɔ eye nàtsɔ wò ɖaseɖiɖiwo ɖo ɖa. Míele kpɔ mɔ be na ayɔ, nàyɔ, nàyɔ eye kaka aƒeme ɖa gɔ̃ hã ne amea le kekevi me, o tso le kekevia me nàzɔ azɔli. Eye tso le aba dzi nazɔ azɔli, eye nukunu ya yi ke le dzɔa, ete yɔ radioa ɖo ɖa feflae, nukunu ma le dzɔ le aƒe ɖe me. Wò ame yi ke le radioa gbɔ ɖaa, ye kplibɔ tsi aba dzi megazɔ kpɔ o. Etsi teƒe ɖeka tsi kekevi me, wokɔkɔ na wòe. Mawu ƒe ŋusẽ ge ɖe wò agbe me. Amlimanu ɖe dzɔ le agbo me zã ya me tso exɔ dɔyɔyɔ, exɔ nukunu, xɔ katutu. Amlima ɖe va me le agbo me zã ya me elabe dɔléle aɖeke ŋutɔ menɔa te le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa gbɔ o. Haleluyawo neɖi le zã ya me. Míele nɔ te kpɔ o. Dziƒo le lala o. While the orchestra will come and take their place. Waiting for celebration now. Esime ke mía Whatever you ava cannot do, da begin to asi do right now. Mawu kafukafu mea. Final night, Míele kpɔ mɔ final ne amen, míaƒe yɔyɔwo final solution. le 93 04 Can I hear that final amen 38 again? 38 92 Can I hear the 32 final amen 00 again? 06. In the name of Jesus, all the troubles are crumbled. Kakawo katã Share can come out ƒe now to ta come ne and yi give your to testimony. le zã ya me We are waiting. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Waiting. Míele nɔ te kpɔ miaƒe Waiting. yɔyɔwo. Somebody paralyzed there. Touch them and let them come up right now. Stand up and begin to walk to the front. Celebration tonight. Celebration night. Dzidzɔkpɔkpɔ be zã ya. Final night with celebration. Ɖaseɖiɖi be zã ya. Nukunu I'm be waiting to hear zã you. ya. You will testify tonight. Zã ya mea, I said you will testify mía katã míakpɔ tonight. dzidzɔ. At the Yoruba class, bring them forward. The miracle is there. Waiting, waiting. As you see what God has done, you come forward now Ne and give kpɔ your nu si ke testimony. Mawu wɔ na woa, ele be natsɔ You are wò walking joyfully. telefona eye ayɔ ne mía katã Let there míatso be aseye celebration everywhere. le zã ya me kpakple wò. Can we have the orchestra to give us celebration? Celebration. Check your body. The problem cannot withstand the name of Jesus. Aseyetsotsowo Over and over that kple name was hadzidziwo. mentioned. Mikpɔ dzidzɔ ɖe Yehowa ŋu elabe wɔ nu gãwo, nu gãgãwo le miaƒe agbe me. Eɖanye tso ɖoɖo ya ƒe gɔmedzedze, yawo ɖa, fi ɖa, memli ɖa, kwasi ɖa, tso ɖa, va kɔ ɖe egbe, bla ɖe agbe la, ye nukunuwo tsɔ le agbo mea, ete yɔ. It has happened. Come forward, come forward, come forward for the testimony. For your testimony. I can see some people coming forward now. Come forward. We expect all our overseers and our group pastors to be at the counseling session now. Check yourself. That problem cannot Ɖokuiwò remain do there. ɖokuiwò kpɔ elabena kuxi At the maganɔ name afi si of ke wole Jesus, hã o. every Elabena knee le of every Yesu ƒe problem must ŋkɔa dzi bow. la, kuxiwo katã wode ta agu. Bow. Wo katã wodze klo. Wo katã wodze klo. Come forward as you see what the Do Lord va has ne done. nekpɔ nu si Mawu nɔ kɔa na do va eye nàɖi ɖase. Let there be crutches up now. Walking stick up Miekpɔ now. va atiwo, kɔ atiwo ɖe dzi azɔ miaƒe atizɔtiwo katã mito ɖe dzi elabena cannot mia be using those azɔ azɔ crutches eya de gaƒoƒo ade be anymore. mia azɔ. I can see people coming out in their droves now. Amen. Amen. Final night. Ezã Final mamlɛ nye sia, amen. e, amen Final mamlɛ nye solution. gbea eye kuxi mamlɛ e, ɖoŋtsi mamlɛwo Come katã forward mieva wo now. gbɔ. Ne miekpɔ We have miatɔwo a miate lot of ado go testimony azɔ. and testifiers. So at the Alpha Ɖaseɖiɖiwo le location geɖe here, eye le afi sia afi we are si ke going miele to la, listen to mia ase leke ƒe testimonies now. ɖaseɖiɖi siawo Let's have azɔ. the first testifier Míase ɖaseɖiɖi coming gbãtɔa. up now. And online, Eye le duta hã, final night, In the first day of the Global Crusade, I have back pain, severe back pain. I always tell my sister to help me and press it to the front. In the first day of the Global Crusade, Where, where our pastor said that we should raise one hand up and put one where we have problem. I raised one hand up and put one in my back. After that, after the final amen, where I get home, I check my back. I see that the back pain has gone. Pray, pray, praise the Lord. Praise the Lord. The next testifier. The Lord did it for them. I'm still waiting for you. You are coming forward. Join those who are queuing up already. Tonight is a night of celebration. Praise the Lord. My name is Emmanuel James. I'm a Serving Corps member in Ekiti State here from Ikole Region, Going Local Government, Aisegba District. I am here, here this, this night to give God glory for the salvation of my soul to restoration. Early to, 2014, when I gained admission to, to the university in Federal University of Technology, Akure, I went straightly away from the Lord. I joined with the Yahoo boys and then I began to, you know, to do Yahoo and just to get money. And during that time, I joined Bad Boys, made decision, my body went to garment, white garment churches, did decision, head concussion. I have incision on my head, my chest, my back, everywhere for powers. Seek for power against policemen, against witches and wizards, pleasing witches and wizards. So I was four months exposed to the power of darkness. I know I have power with me, even I make tattoos on my body. And, you know, I was doing that, just thinking that all is well, all is well. I was enjoying myself going to third year. So my mom always said, you are not a, a child that you commit sins, you involve yourself because of the family you came out from. But to God be the glory, he kept telling me, he kept preaching to me, even in my university, in my department, a, a lecturer there, Professor Adekunle also always talked to me in the first department. But to God be the glory, it got to a time I lost my peace. I couldn't get myself anymore. I I lost my peace, and later I, became, I, I fell sick. For about five months, I was not able to sleep, to sleep, and I was afflicted with insanity. The, the insanity came that I couldn't get myself. I was acting anyhow. Then when I got home, the, the, a lot of things happened to my life. I was so I suffered. Then when, I, when they were rushing me to the hospital, I fainted. Immediately I fainted, I saw myself be cast from the sky, from heaven, and I was going to air. I was going deep into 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 air, into utter darkness, in pain. Then I heard the voice of Pastor W.F. Kumuyi, and with, uh, he was having a meeting with the pastors, and he said, "Why is this boy going to hellfire?" And he said, "Unbelief." That it was unbelief that was taking me to hell. Then he, the voice came to me and said, He can still have mercy on me. Then I said, Lord, have mercy. So to God be the glory, I accepted the mercy. And thereafter in my room, when I was sleeping on my sick bed, the voice came whispering to me to turn to Jesus. And immediately I turned to the Lord Jesus Christ, I was delivered. And the power came upon me, and since then I've been free. And to God be the glory from the consecutive GCK program from 2021 to this present time has been a stepping stone for me to move higher and a ladder for me. And for this program, I can, I'm, I'm very sure, and I'm a spirit witness that I've received my, my full restoration and transformation. Praise the Lord. Put your hands together globally for such a restoration. What a wonderful experience. Praise the Lord. I'm inviting the next testifier. You are great. Everything talk about you. You are great. God bless you, ma. Please, can you summarize your testimony? God bless you, ma. Orúkọ mi ni Yẹmí Ìbítóyè alias Ìyá Adó ní ìlú Ìjẹ̀ṣà Iṣu. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run Ọlọ́run alàyè ọba aláàánú mi tó mú ọmọ mi Samuel Ìbítóyè tó sọ di ọmọ ìgbàlà gòdógìdí. Nígbà tó lọ sílé ìwé torí bó ṣe máa ń ṣe ń lé tẹ́lẹ̀ ó yà mí lẹ́nu ìgbà tó wá dé mo wá rí i pé lásìkò tí bàbá dá àdúrà yìí sílẹ̀ lọ́mọ yìí di ẹni ìgbàlà tó wá di ẹni tó ń bá bàbá wa tó ń bá kọ̀wọ́ rìn mo dúpẹ́ lọ́wọ́ ọlọ́run mo dúpẹ́ lọ́wọ́ bàbá Samuel Ìbítóyè gbogbo àwọn ọ̀dọ́ tí ò tí ì di ọmọ ìgbàlà lórúkọ Jésù ọlọ́run á sọ yín dọmọ ìgbàlà lórúkọ Jésù ẹ ṣiṣẹ́ fÓlúwa mo dúpẹ́ lọ́wọ́ ọlọ́run praise the Lord. Praise the Lord. The testifier, Mrs. Ibitoye Yemi. popularly known as Iyado. She testified to what God Almighty did in his family. Said she has a son lost in the world, a sinner, but by the special grace of God, during the GCK, God Almighty met with the boy, saved his soul, and by the grace of God, is working in the church of God. If you are also there, you have not turned your life into Christ. You have to do that before you leave. And God Almighty will save you as well in Jesus' name. Praise the Lord. Orchestra before we go online. You are still there, come out for your testimony. Amen. You will testify. Final night, final amen, final solution. Come and join the queue that is waiting up, but we are going online to take some testimonies. We are celebrating the joy of restoration that has been granted through the transformation of the power of God. And we bring you this testimony coming in from Ikeja, Lagos. We have the story of Kendi, who, according to the writing, was born and raised in the church. He gave his life to the Lord Jesus, and he was active in the workforce. But then things turned bad. He backslid and he wandered into the world over 20 years ago. He did drugs, he went into crime, and he's been living on crime since then. He deserted his family. But as God would have it, because his time of transformation came, it came to the GCK on the 25th, just this Sunday, 25th of December. And while the man of God was ministering, according to him, he was touched. He repented of his sin, he got restored. And right now, the joy in his heart knows no bound, because it is the joy of salvation. Indeed, God is doing great things, and the power of God is so strong on the social media, as Kingsley Nweke is testifying of how God miraculously healed him from dry cough that disturbed him for years. And saying, after the prayer of the man of God, God uprooted the cough out of his body. Praise the Lord. Hallelujah. We bring you this also from YouTube, from Rebecca Adewale, who is blessing the Lord for healing her from a big swelling on her upper gum, the upper gum of her mouth. According to her, it's been there for more than a month and it's made her so uncomfortable. But after the prayers of the man of God, the swelling miraculously disappeared. And now she's healed. Indeed, God is taking away sicknesses and challenges from the life of people, as Alayo Fajui is testifying of how God healed her from sharp pain by her left side of her stomach yesterday. He said after the man of God mentioned her case, a prayer was made. After the final amen, the pain completely disappeared. Praise the Lord. Hallelujah. And then we'll bring you this also from Christiana Abaoluwa from Isolo, Lagos. She connected the program on the DCLM radio app. And according to her, God released double miracle upon her and her 2-year-old son. The 2-year-old son had ear pain and pus was coming out. And on the first night of the crusade, while the Praise the Lord. Ẹ̀yin Olúwa lógo. I thank God for what God has done in my life today. Meda akpe na Mawu ɖe nu si Mawu le wɔwɔm le agbenye me. My name is Uche. Ŋkɔnye nye Uche Omebaga. I'm from Ejigbo, Lagos. Metso Odibe, Lagos. I want to thank God Medzi for what meda God akpe na has Mawu done ɖe in nu my si Mawu wɔ le life. agbenye me. This pain have been been in my leg for since Tuesday. Vevesese sia menɔ esem tso eh, Braɖagbe. I go small, I will bend down. Ne mezɔ via ɖe mabɔbɔ. Ne mezɔ via ɖe mabɔbɔ gake gbea The pastor prayed. esi Mawu be ame do gbe ɖa magblɔ ne maɖi ɖe asi ne be esi míegblɔ ame mamlɛa megbea I say amen. magblɔ amen The, the pains eye vanish away. vevesesea ebu Before, before I cannot do like zã mi matea awɔ nu si wɔm mele o mate vlu afɔnye adzɔ afɔnye kple bubuwo gake wòtrɔ ya Mawu yɔ dɔ Mawu yɔ dɔ blibo le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Indeed, the power of God is so Ɛɛ, Mawu strong ƒe that ŋusẽa pains le dɔ give wɔm way ale at the gbegbe mention eye of the vevesesea name of dzo God. le Yesu ƒe As we ŋkɔ si return yɔm back míelea, to the moderating míekpɔ be overseer. nukunu le Clap dzɔdzɔm. your Azɔ hands míayi together fi si for wole takpekpea wɔm le. Jesus. Míaƒo asikpe na Mawu ɖa Yesu. Final night, Ezã mamlɛ nye final sia. amen, A- Ame mamlɛa míese final solution. eye nukunu enoɖoɖo mamlɛa Your míaxɔ. solution is Wo there. hã wo ɖoɖoa le mɔ dzi ɖo. We take testimonies from the Alpha location now. Praise the Lord. Ɖaseɖiɖi. The next testifier, Mrs. Temitope Atokoshe. Let's listen to her. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Kafukafu na Mawu. My name is Temitope Atokoshe. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run fún ohun tí Ọlọ́run ṣe nínú ayé mi ní àṣálẹ́ yìí. Nígbà tí mo ń bọ̀ wá síbi ètò ní èyí ní GCK ní ìrọ̀lẹ́ yìí, mo ní waist pain ibi ribs ribs mi ṣo ló máa ń dùn mí ó ti máa ń dùn mí tipẹ́ at least ó ti ń dùn mí báyìí ó ti pé bí ó ti á tó bí 5 months mo máa ń fi gbogbo nǹkan pa ni ṣùgbọ́n ní àṣálẹ́ yìí nígbà tí àwọn choir minister tó ń sọ pé the last amen pé we will receive our own miracle. Mo ti dìímú láti ìgbà yẹn bàbá olúwa náà tó wá sọ bẹ́ẹ̀ à mo nílè ní màá gba miracle mi tè ní ò máa gbà á dẹ́ ní ẹsẹ̀ mi ọwọ́ ọ̀tún yìí ní ìsàlẹ̀ iṣan iṣan ibẹ̀ máa ń fà mí tó jẹ́ pé tí n bá ti jókòó bí eléyìí àti dìde á ní mí lára kí n tó lè balance nínú ìrìn ó máa ń pẹ́ ṣe jẹ́ pé ṣe màá máa ṣe bí eléyìí rìn ni ṣùgbọ́n ní àṣálẹ̀ yìí nígbà tí bàbá nínú olúwa gbàdúrà tán the last amen tí mo ṣe bí eléyìí mo gba iṣẹ́ ìyanu mi o ẹ bá mi kí hallelujah. Pray. Final night. Ezã mamlɛa. All right, interpretation. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. The testifier, Mrs. Ɖaseɖiɖi Temitope sia. Atokoshe, she testified to what God Almighty did Ɖaseɖiɖi sia bena be yeda tonight. akpe na Mawu ɖe nu si Mawu She wɔ said zã ya she's me. been Ebe suffering from yenɔ veve right sem chest rib ku ɖe pains evevesese le as well yeƒe as the nuɖusi calcaneus akɔta le nuɖusi pain kpa dzi on the eye right side. esi ye She told us that that pain egblɔ na mi be was vevesese sia excruciating. enɔnɔ veve And she said, eganɔ when sesem the ɖe dzi choir, gake enɔ they were gblɔm be ministering, esi they hadziha nɔ mentioned hadzima that wogblɔ at the bena last be amen, le ame mamlɛa that every trouble nukunu would alo disappear. xaxa ɖe sia ɖe And adzo also when the man of God Eye esi was mama hã preaching nɔ gbe tonight, dom ɖa, he eh, mentioned mawunya gblɔm the wòtrɔ same ya. thing. Eƒo nu He tso said nu ma at the ŋuti. last Ebe le ame amen, mamlɛ si míasea she said the pains ebe vevesesea disappeared. ekatã dzo. Praise the Lord. Amen. Final night, Ezã mamlɛa lo. final amen, Nu- ame mamlɛa. final solution. Am- Nuɖoɖo mamlɛa hã naxɔe. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. I present to you the next testifier, Ɖaseɖiɖi bubu. Mrs. Ibitoye Yemi. Let's listen to her. Ẹ bá mi ká hallelujah ẹyin Jésù lógo mo dúpẹ́ lọ́dọ̀ Elédùmarè ọba tó dá mi sí tí ò jẹ́ kí n dòkú mo dúpẹ́ o Ọlọ́run alágbára mo dúpẹ́ ó ti tó bí ọ̀sẹ̀ bíi mẹ́rin tí kinní yìí ti ń ṣe mí mo ní asthma mo ní à kí ló ń ṣe kí mi ò mọ nǹkan tó ń jẹ́ asthma mo ṣáà ní àyà ọ̀fun pé mọ́ ọ̀fun ó bí ìgbà tí mo fẹ́ pọ kinní yẹn mo ní bó ṣe kì mí láyà ah mo ṣáà ní mi ò mọ Jésù jàre Olúwa jàre àwọn àwọn ará ilé ṣáà ń sọ pé yìí kí ló ń ṣe mí mo ṣáà ń mí mi ò lè mí mi ò lè sọ̀rọ̀ mo ṣáà ń agbára mo fi ń ń mí tí mo fi ń mo ṣáà ní ẹ ẹ mo ṣáà kí n má faragùn wọ́n ṣáà mú mi lọ síbi kan wọ́n lo oògùn fún mi ní ní ẹ, ọ̀dọ̀ mummy Ìbútìyì bó ṣe lo oògùn yẹn fún mi ni ó wá ṣe díẹ̀ kí nìyẹn wá ń lọ ó wà ó wá ń lọ ó kò ṣe díẹ̀ àgbà tó tún dàbí pé kí n má faragùn bọ́n ṣe gbé fóònù yẹn ọmọ mi ọmọ mi láyé Adólíbí bọ́n ṣe rush mi wá sí Adó nìyẹn bí ọmọ mi ṣe ní ẹ ọyá ọdẹ hospital bí ó ṣe débẹ̀ nìyẹn mo ṣáà ní mi ò torí mi ò lè sọ mo ṣáà ṣe Jésù Jésù Ọlọ́run ṣàánú mi mo jẹ́ mi kú mo jẹ́ mi ṣe bó kí n má faragùn wọ́n ṣáà sọ àwọn nǹkan tó ń tó ń ṣe tó ń tó ń kí n máa ṣe tó ń kí n máa fẹ́ sí ẹnu pé kí tí tí bá fẹ́ tí tó bá fẹ́ fún mi a tún wá a tún wá lọ so wọ́n wá ní àmì sọ ní kí n má ṣe àfàrògùn ó wá di ìgẹ́rin ìgẹ́rin yẹn bí mo ṣe wá síbí. Ni mo ṣáà wọ́n ṣe ń gbàdúrà tó ń gbàdúrà tí mo ṣáà ní mo fọwọ́ sí Jésù bá mi mú àṣọ àmísọ̀ yìí kúrò, Olúwa bá mi mú àmísọ̀ yìí kúrò, mi ò mọ ẹ̀kọ́ tó jẹ́ bẹ́ẹ̀ kò ṣe mí rì. Bó ṣe wá bọ́n ṣe ní lórúkọ Jésù ẹlẹ́ẹ̀kẹ́ kíní yẹn, àgbà tí kíní yẹn kọ̀ lọ, ó tún wá di àná, mo sùn mo jí kò ṣe mí mọ́, ó tún wá di òní náà, mo ní Ọlọ́run mà ṣe, Ọlọ́run Kúmúyì, mo dúpẹ́ o, mo dúpẹ́ o, ó gbà mí là, kò jẹ́ kí n, kò jẹ́ kí n dòkú, mo dúpẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run báyìí, ó ti lọ, kò sí kíní kankan tó tún ṣe mí. Praise the Lord. Kafukafu ne Mawu. The testifier, Ɖaseɖiɖi Adewale abe Yade. Adewale She Yade. testified to Ele what ɖase God ɖim ku ɖe nu si Almighty Mawu did in her ŋusẽwo life. katã wɔ le yeƒe She agbe me. described what she's been suffering Eɖe nu for siwo about 4 me tom wòle years. na mí eƒe She said wuie- they eƒe call ene it nye sia. asthma. Ewoyɔna be And asthma she used to alo have tightness of the chest, gbɔxidɔ. cough, Eye vevesese sleepless aɖe nɔ nights. ve- enɔ She's been evem le taken to akɔta eye many medical wònɔ atike practitioners, ge- all to geɖewo no avail. She siwo me said when katã she wo- got wodze to be wòɖoa nu GCK, eye esi wòva by GCK the sia grace me la, of God, to ma ƒe amenuveve the mea, man of God has ma been ƒe amea praying. And she nɔ said gbe dom ɖa gradually eye wonɔ the gbɔgblɔm be problem was vevesesea nɔ diminishing. ɖiɖim But she said sue yesterday, sue sue gake tsɔ at the si ne va last yia amen, esi ese the ame asthma mamlɛa disappeared asthma alo totally. gbɔxidɔ Praise the sia edzo Lord. keŋkeŋkeŋ ebu. Put your hands together for Jesus. Míada akpe na Mawu, míaƒo asikpe na Mawu. Final amen will bring Amen final mamlɛa la solution to your míexɔ life. nukunu mamlɛa ɖe wò hã Still gbe me la. waiting. Check Míanɔ te yourself. mekpɔ, míaka míanɔ ganɔ te That míado mía sickness ɖokui will not kpɔ. follow you home. Elabena vevesese sia alo dɔléle It will sia not follow magadze you yowòme home. ayi aƒeme o la. What you Dɔléle sia cannot do, magadze begin yowòme to ayi do aƒeme o. Nu right si mete now. wɔna hã oa, And come forward and tsã oa, join the dzro queue. ɖokuiwò kpɔ. The queue is long, Nàte ŋu awɔ eza- but there is azɔ. a place for you. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. The next testifier, Ɖaseɖiɖi bubu. Mrs. Nwanfo. She wants to testify to what God has done for her. You can go ahead. Praise the Lord. Praise Kafukafu the na living Mawu. Jesus. Kafukafu na Yesu si ne le My ɖa. name is Wife for Grace from Oye Ŋkɔnye tɔ- region. Wife for. I want to Metso thank for what God Oye has done in ŋutɔ me. my life. Nu si Mawu wɔ le agbenye mea. During the last, just for for past 4 years, I had eye ƒe enewo problem. nye sia menɔ ŋku And ɖom it said kuxi it's ɖom le long ŋkuvi sightedness. eye I can wole see ŋlɔm be far mate things, but I akpɔ can't le see teƒe things that are close to teƒe me. didi gake nu si So, netsɔ ɖe gbɔnye mate akpɔ nyi o. when I came to school, it's as if Esime the yi problem was sukua like becoming too strong. And I was using glasses, but as if the glasses was never working. mezãna But during that tsitsi gake GCK ɖeko wòle be tsitsia at mele dɔ wɔm Bori, o eye I received tekpɔ my siwo after wɔ the le man of Boria God, and now I can see clearly without the glasses. mexɔ I can look dɔyɔyɔ at eye azɔ mate everything akpɔ without the nu glasses. eye Praise the magate Lord. azã tsitsia o. Praise Put your the Lord. hands together. Oh, come, don't go. Every blockage in your eyes will be Nu removed. siwo katã le mɔ mɔ Not xlẽm only will nu has klẽm been le ŋkuwò removed. mea wo katã woaɖe ɖa. Want to confirm that Mrs. Nwanfo Míedzi can now míaɖe míaɖe read kpe dzi bena be mía and nɔvia ate she can axlẽ see nu what nyui she's eye reading wòate clearly. axlẽ nu si Can you read akpɔ nu this? si xlẽm wolea. Deeper Life Bible Church, Ekiti State. Testimony record form. Name, Wife of Grace. Address, Ishawa Quarters, Idoani, Ondo State. GSM Put your number. hands together for Jesus. Ele nu kpɔm nyuie eye Your wòle nu eyes xlẽm will see nyuie. clearly. Praise the Lord. My name is Alabi Precious from Ikere region. I'm here Kafukafu to na mo testify ŋkɔ about nye the goodness of God Precious in my life. Alabi Precious. It started this September 2022. This is September my two eƒe eyes. ya If me I look ƒe at object for far and for a long distance, ɣleti it will be like asieke la water me want to ne come out, water makpɔ want to come out. enu le And didiƒe la recently, this ɖeko right wòzãna eye, it bena be be like, as in, it will be, aɖatsi it be will ya be atsa le hurting from ŋkunye me ene inside. But eye after the prayer enua of the man anɔ of God vevem tonight, venyem le ŋ- everything ememe came down. Praise gake the Lord. esime xɔ medo míese Praise ame mamlɛa the wòtrɔ la Lord. nuwo katã wozu Final ɖoɖoe eye prayer. ŋkunye me le nu kpɔm le didiƒe azɔ Final nye megale night, final ŋkunye megale amen, aɖatsi final fam o. solution in your life in Jesus' name. Let's have orchestra before we go online. Let's sing along with them. As you are singing, you still come and join the queue of testifiers. my sia peace megale of afi ma mind ke o. now. May Azɔ his nye name be tam praised. May fa his name tso be praised Mawu ƒe forever ŋkɔ in ɖeka ne xɔ Jesus' kafukafu name. Amen. le Yesu ƒe ŋkɔ Praise dzi. the Lord. Kafukafu na Mawu. My name is Mr. Godwin Ŋkɔ nye nye Ede. Godwin. I'm from Progress Group, Orozo Region, FCT Abuja here. 10 months. But I really want to bless the name of the Lord. I found my healing. No more Panadol extra. No more paracetamol. Praise the Lord. Praise the Lord. We have so many online and the queue here. Because of our time, we ask them to pass through. Once they are passing through now, they are sharing their testimony. I am a testimony. I said I am a testimony. So we want them to pass through this in front of this altar. Please, can we move on? Because of our time, when you get back home, can we be clapping as we see them? God bless you. I thought we are clapping. I thought we are clapping for the Lord. Shall we rise up on our feet? Let's appreciate what the Lord has done. 6 days of power, power, global retreat. Ŋkeke 8 esi Mawu wɔ eye wɔ nukunuwo le mía me. Míada akpe na Mawu ɖe sia ta. Orchestra, can you play To God Be the Glory? To God be the glory. Can you play, orchestra? To God be the glory. You have no practice. Let's test your versatility. Everybody now. Praise the Lord, everybody. Last time, everybody. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Amen. Before we finally praise the Lord Hafi ne together, I have a míado point Yehowa of ƒe ŋkɔ praise. ɖe done. Gãwo nye To nu you siwo katã alone be nèwɔ. the Wò ɖeka glory. tɔ koa dze In na bubu. Le Jesus' Yesu ƒe ŋkɔa dzi name we míedo gbe ɖa le. pray. Amen. Heavenly Father, where do we Dziƒofofo, begin? We raise our Ebenezer unto you. Míekɔ míaƒe gbe ɖe Hitherto dziwò you have helped us. elabena nèkpe ɖe For mía this ŋuti. is day Le global ŋkeke retreat ade crusade. sia me le dutoƒo Thank you mɔnyakaka for le what you dzudzɔ have katã done. me la, Your akpe na name nu be siwo katã praised nèwɔ. forever Wò in ɖeka ƒe ŋkɔ nexɔ bubu Jesus' tso name. yi mavɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. A grateful Míedo Thursday dzesi nu siwo all katã through nèwɔ to this tso eyawo Tuesday. ɖagbe ke Each va se day ɖe have egbea been si nye braɖagbe. wonderful. Akpe na wò ŋkeke Thank siawo you for katã the nɔ great tɔxɛ. things that Akpe you na wò have ɖe nu done. siwo katã We nu return siwo all katã the nèwɔ glory ta. unto you in Eye míetsɔ Jesus' bubu katã na name. Thank you for the supernatural strength you granted unto your servant to carry him through all this program. Receive all our praises on his behalf in Jesus' name. And for our mother in the Lord, we thank you for your grace abundant upon our life as well. We give you all the glory in Jesus' name. All the blessings you have given us shall be permanent. The door of testimony that you have opened unto us, nothing will shut it. Greater testimony shall go to witness. Everywhere now for every participant here in Africa location and in all the locations all over the continent and nations of, Af of Africa and beyond. Father, we pray. Open door of testimonies in Jesus' name. You promise you have opened the door, no man will shut it. We pray, O Lord, in the family altar, more than what we have asked or think, to you alone be the glory, honor, power, majesty, and dominion forever and ever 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 in Jesus' name. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen will never stop in your life. Testimonies will never stop in your life. God bless you. We appreciate you. The Lord be with you as you go. Don't forget the rally and banquet coming on January 8th, Sunday by 4 p.m. All our newcomers, 2023 will be your year. So you must not miss it. We have it at the location here for Ado region and in all our region headquarters. We'll be having the rally. It's a banquet, and the Lord is expecting you. You begin the year with testimonies. You will continue in Jesus' name. Thank you, and God bless you. All campus brethren should, should assemble at the choir stand tonight after the program. All campus. 3, 2, 1. 5 days we advance to the new year. Where do we go from here? Who will reveal your expectations? Rest your mind. Put away your fear. Need a new visitation, a new postulation leading to a new proclamation. What wise men, great men, medical men, professional people have not been able to do, God will do it. All those things that are forgotten, your forgotten strength, your forgotten power, your forgotten revelation, everything you said, I had a dream long ago, and I thought, this is what I will do. I've forgotten now. Your forgotten vision will come up again. Passion will come up again. Revelation will come up again. New life will come up again in your life in Jesus' name. Only Christ Jesus has the power this new year. An unforgettable encounter beckons. We are connecting to the God of wonders this new year for salvation and deliverance. Welcome GCK to Asaba, Delta State, Nigeria, January 26th to 31st, 2023. 1600 hours GMT daily and global Sunday worship at 0700 hours GMT. Also featuring ministers and professionals conference with Impact Academy for Youth, young adults and young professionals. It's a new year of wonders this 2023. From the Niger Delta, the oil of anointing will be transported by satellite and all our social media links to over 150 countries of the world. Join the teaming GCK audience as the man appointed by God, the convener of GCK, Pastor Dr. W.F. Kumuyi, connects the world to an unforgettable encounter with the God of wonders. Glorious music ministrations by choirs from nations across the world, with guest music ministration by Jonathan Lee. Darkness gone. Vevesese vivitiwo adzo Premature death eye eku cancelled. kpata hã Mawu aɖi ɖa. Yours is now to reap the benefit. Eye tɔwòe nye azɔ be ɣeyiɣia nye be na age ɖe The gospel nudzedzinamewo me. every creature. GCK míagblɔ Mawu nya le afi sia afi na dukɔwo katã. Est-ce que vous vous rendez compte qu'il y a beaucoup de personnes qui disent que Dieu ne me parle pas Pourtant Dieu essaie de leur parler, mais ils n'écoutent jamais parce qu'ils sont toujours focalisés et reçoivent le poids et le fardeau de tous les problèmes qu'ils traversent. Pourtant Dieu essaie de leur parler.